Dambé FM, fournisseur officiel. Fournisseur officiel des autres radios. Dambé FM. Installez-vous avec nous sur les plus belles plages musicales. Allô. Tirinkandano, a ga to kintenna Radio Dambé FM, internet n kama, www.dambefm.com. La radio 100% soninké. La radio 100% Dambé. La radio du live. La radio qui prend son envol sur le web. Chers fidèles auditeurs, auditrices, o daga kuɲe. Gelli yere ma duna noxu su banŋo ba. Gelli yere ma goliɲa laxo ŋa. O kira jemuwa masa Rahamanu ŋa ga no windi jomuwa. Sunken xeerin kutte a ga na ta xosu ko fumanten ŋa. Na bone latondi ba ko suwa silami lemmen cu gunne a do kadi. Tarinkandano, a ga to kintenna Radio Dambé FM, o de ke ɲa ko na xa danŋa, xa émission préférée ke yani. Layidu xanne ke be o ga de wutu xa danŋa. Yaya Gakou Diadji Abdou Seta. Nanti ke be ga ni dimanche ɲimme su. Moda xa ga de me kita yere. Na xa masala ŋundi. O ne gango ŋa law ŋa ra xoro ɲo artisi xoro. O di garni masala. Xala ga xibari gebe kitani xibari famille gebe kitani kama moxo kebe. Ke layidu an kiɲe. Kato bilaro masala noxo ŋona Allah banantiga. Kampoto ɲiri tagandana, ɲiɲampoto ɲiri tagandana. A do hadama do jinna tagandana, ke ŋa na Allahu subhanahu wa ta'ala. O lanta tiganden xempene. Allah ke be ga ni bane a ga me fi bane taga. Allah ke be ga komon kerne ay me ga toxo abada abada bire fo. O de tiga de. O nda Allah banantiga sa. O na salli xeyfar sennen kama. Xeyfarun po fadandi fo legere Aminata reme Abdullahi reme. A ga ni Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. O no sara non xa tiga. Sarana yugu sarana yaxaru. Allah ga do duna do rakutuyen bange sababu ɲa i kumbe ni. De ke ɲa gonti lemme lante sara tugana. An ga na duna sutu na kina maya ma tuga. An ga na duna sutu na kina baba ya ma tuga. Ken ku ŋa sarano ko yi tigana. A ga nta Allah torno. O ndo sarano tiga sa. O na kuɲinda ŋutu o na kini Dambé FM xannana deru juwa. Dambé FM terinkandana deru. Haqqe be ga terinkena de, haqqe be ga ri ni terinke. O na toxo su ko humanten danŋa, a ga n bisimilla, a ga yimme radio ŋa. Na taxa danŋa, a ga do terinke i suru. Dambé FM fankan killun kama. A ga mare muku ande, Yaya Gakou, Diadji Abdou Seta. Xo xa ga de affiche ŋori moxo be gelli koye noxo ŋa. Allah ga de ŋara be ro wori jexe ŋa lenki, a sankunte babe joie. Ke ɲa ni banden kone. A do gangu ŋa de jaabi. A di ɲumoyi. A di xabila mumancu. I de studio noxo ŋa i de fago maxa tep. Tayi mesigiren ta kitene. Lenki o de bande yeri ni masala tirindindu ɲano maxa kateyi. Mala o tirindindu ku jaabini ti moxo ŋa. Xala ga famiye kitana xibarun kama moxo kebe ya. Ken ku ŋa ŋerini digamen beri ŋa palle ma ŋa ya ga ni Diadji Abdou Seta na duna su kuɲi xanani menjangu goliɲa lemo. Taxa lemo ken palle keta o na ri micro mbera o invité ni ŋa a falle keta o na ri do masala noxo ŋa ke be ga ni killi gili terende ŋa Diadji Abdou. Xore basi nta ŋa. Toranti ŋa. Kore moxo. Mashallah, alhamdulillah. Yaxarun do lomunu. Alhamdulillah. Ti me maxa ke ŋuyi da noxo ɲa. Ee, wuri ke, o ga jofeno kaningu. A ge me ta wuri ndo madamu ɲi manguyi do. Aywa, ke yani. Ke sebe misike ben ta ka. Ay, ke daga da, ke coni kan xannen te ko. Iyo, ke ɲan. Jaja Budu. Muna da be FM wayi. Oui. Lenki o so nto yani. A do ɲaxalinto. O ɲaxalinto yani. Inshallah. Bawo no ga da ŋara xore kebe kita Dambe FM wa. Tongo ɲan ken. Ku xore kebe go de bisimilla lenki. Tongo. A sankunte ga nta duna gombo ŋu kuma. Asante, asante. Ken ŋa ni banden kone. Bande Lasana kone. Medo ma wala. Ken ni tongu ɲa xa toxo mamugu. A gollu ɲongu to mi mugu mi xori. Ken me hari gare baga. Sondo mu ɲan bo ken ken. A lenki ni fitana. Gelli koye noxo ŋa, tel fo ke me kira ŋa so. Asante, nge men ke moxo bane. Auditeur gebe an ɲo terin kana. Xa into xilli de. Into xilli, asante. A supere lenkiya. Nanti yo xirene. Nanti yogoni yime ma tu yime nanti bande o maxa jamane ke. Asante, yogoni soro kunto tu. O na nowari, o ye tigano, e mamana. Inshallah. O xirinden jaabi. Bawri sereyani, a kitande me xoto. Amno, amno. A kitande me no. Amno, amno. Bawna kapa o ŋara xoro ɲa. Asante yan. Ŋara ni kuxa ŋana ɲi kitana. Asante. A daga na liye ga bono. A go bono, a go bono, a xote yan. Haju gebe ɲa ɲa maxa. A da suwara. Haju ke su toxo no. Asante, asante. Na li ɲumi Dambe FM. Asante, asante. Soninka xudanga. Asante. Ke kunga jaje diga munte latono. Na kille ŋara maxa na kuɲi ndebe ga maxa kati dunayi. Yanni kuɲi finandi ken palle o na ri micro mbera o invité xoro xay. Inshallah. Bismillah. Yo, kundu ɲani ya Gaku, alhamdulillah, o na la tiga, o na la mama, komen ke waxati su nan xa o na la tiga. Kulubali. Yo, kundu ɲani o Dambe FM wa terinkandana su kuɲini. O wa xennano su kuɲini. Yo, comme d'habitude, o gar ko moxo be, o ga na taxer waxati su. O n xa wona hommage la mane deberi Mamadou Dem Magasa kam. Asante. Yo, soma sirendo fri aya ganjingi finno yaxo. Wallahi. Kenne tongo ɲa ar Soninkara suwa koto dome tabane. Tongo. Yo, xa la golle ɲani, o na duwa ta toujours, o ga na taxere, o do artiste su taxere. Tongo. Bawna ga buguti kille kebe, o fay fini ken kille ya kamma. Asante. Yo, su a ga ti kille be xadi, o xa su tele ti ken kille ya. Tongo, tongo. Yo, na la ɲaga la ganna yampa maxa, na liyan taqi, na daga ren fusa girra. Amina, amina ya Rabbi. Franchement, axbare nga finno sondo mo ŋa. Wallahi, wallahi. A wuye ŋa, a ya ganjingi finno yaxo. Hari wuro ga ni salli ŋa su wutey. Wala, ke ɲani kundu ɲani, o ga na taxulolo. Tongo. O n xa wona simme do Dembali Somanga. Kulubali. Yo, kappe ŋoda naxa. Allah ganna. Al fo xore deber Soninkara dan xadi. Tongo. Yo, Soninkara wonto soro xorontu, o nti korosini. Tongo. Ma kalle ngandi wutu kotambe. Yo, da woda Soninko na ken système wara. Tongo. Yo, xa i ga na ɲa walla brebe ken ɲini, c'est trop tard. Kundu ɲani, o wa auditeur nin kuɲini, o wa Dambe FM xannanun su kuɲini, sina ɲampo maxa trop tard ŋa, yo, comme d'habitude, Soninka rendez-vous ŋen, Soninka rendez-vous ɲa koy soro ku kuina ken fam. Yo, o do artiste xore ŋer lenki Bande Lasana Kone. Tongo. Ke ŋa na dangi yaya. Namu. O na o xibar sanqano ni tiga. Tongo. Kulumunu be ga sitinin kamma, groupe nin kamma, i ga xibaren sanqini. Yo, o ma te fo gebe manaxe, mais mo gari liste xoren deberi. Asante. O ni toxoni ŋutu, kebe su ga na ɲo maxa, o gula yi programme ron, programme ni noxo. Tongo bay. Yo, na wutu gel Mali ma Mauritanie ma Sénégal. Yo, seren gebe gebe ɲani Dambe FM xibaren sanqini ga xortini. O ga affiche ndeberini, i go demana sanqini, parce que an gari mugu nan tanke ɲa an sefe, soro ɲanda mugu. Asante. Ko nan di kube kebe ga da ndigamen jofan soro ku, an na ke ɲa tiga. Tongo. Kebe ga da ŋojo ndan jofan soro ku, an na tiga. Asante. Yo, tegi yaxare nda kabana kedin xiri kinsi ga ke. A toxo ŋani Jax Bom. Tongo, sere xore. A tona lemine yego tiga, ken gollin Dambe FM da siri. A ta toxoni Suleiman Kamara. Yo, m fato gari confirmation xore kiti danga, fofo ɲa Dambe FM. Tongo. Lemine ke yani, a ga o sivene, a ga kopene, a ga sanqini do, i ke ga sitini tammu do fo. Lemine ke yani yan xanna su. Yo, o da analyse ndeber lemine ke kamma bak daforo. Lemine ke bak daforo. Bak daforo yime. A bak daforo, Bakar Dadore meɲen. Tongo bay. Yo, gumu ɲangane ɲan, inshallah. Yo, mo gari ay me fer ɲo daga me kit plateau ke kam kota be, inshallah. Mo da gari me kita. Yo, kundu ɲanta yaya, o Soninko su kuɲini, auditeur nin kuɲini, auditrice nin kuɲini. Tongo. Inshallah, lenki o do sere be ga taxi ŋele ngam sanku sere su. Aya, ken ke, ken ko. Yaya, lenki na xa xote ɲageni. Lenki xoto. Parce que Dambe FM, o kori artiste ni yaxare na galla xen ko tu, njiko sere fana ɲan Dambe, ken critique ngo bo kam. Voilà, ke o yaxare fana ɲan ke, yo kebe goro sagondi ke, na xiri a ke ɲi motu. Donc, ku xawtu. Tongo. O nan to gar question su poser ala wa wuri. Est-ce que an ŋa terengro golle sa na sofo ko a terenkara. Est-ce que an ga na sefen kini ala wa n jaabini? Est-ce que an ga na sefen kini ala nta n jaabini? O ma artiste yaxaru. xaro tana critiquer de. Non, duna fofo su ga do, fofo ga da ri mo, a di ri moxo. A di ri moxo ɲa ni. Fofo di daga moxo ɲa ni. Kulubali. Yo, o na tuyini soro ku xari nanti Bande Lasana, aw jamane ke noxo. A ma ɲo ku be yimme o ga kefin xibar sankano. A ma ɲo ku ga tu ma Koreja fetin kota. Donc Koreja fisi yogo ɲo galla ke keri, men to ma finere. Est-ce que an fam? Donc nge kota be ngeri wor Koreja feti ɲa na geri lesman ti keti Bande ni jamane ke. Yo, ti ken falo tirni nde bere moga kita. Yo, len ka Qur'an babe Sudan. Bande laga France, wolo daga téléphone. Ken Qur'an be Sudan. Ken xa diga. Vidéo nin ku sanki déjà pour l'instant. Yo, kundu ɲani yaya. O na kuɲinde mberi Bande Lasana Kone. Bande Kone. Tinko micro ŋa. An nan bismillah. O na ŋara na soninkon kuɲi. An nan bismillah. Kundu ɲa, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Axini, axi yugo, silamini, silami yugo, silami yaxaru. O di be su kuɲi ti toxondi jamu, i be su ga taxu dingira su, an ga na salamu ke mugu, an na raga nan tanduran xalle ɲa. Ken dangi an palle, o na la tiga, o na mama. Inshallah. Tiga ndingi da kemne ke be da ŋa kiyen do wuro. Ken ga na dangi nasarano ku filli tiga. Ndeysaan. Na yilla la ɲagani da Allah ga na nem ɲangi da i do. Amin ya rabbi. Amin. Na yille axini ku xa mamana, axini do axi ŋantu bana. Parce que tammu do bane, an da ra i jongana soro kiye ŋa na ri a na wura nan toxo soro. A sahante, a sahante. Nan toxo kiye ke. A sahante. Ŋa la ɲagana Allah nti ɲangi xanani ku dan fisiri ŋa. Amin ya rabbi. Parce que xanan do xanare intu bana. Intu bana, kone. In saxiya intu fabe. A sahante. Tigiti ndang tiye kellanta ɲan ti gumi. Duna. An di jonki gebe wutu, a ni kanda ŋa nta maxa, an na yagu, an na roxo, an na yille tu falle. Mais alhamdulillahi rabbil alamin, a na tu gil Afrique ka ke, ma Europe ka ke. Ndo xana sugu jonga gilli daru, a su yi place. A su yi place, alhamdulillah. Voilà. Xadam rem mi su xa ga yi xadi, an na tege xanne. A sahante. Mais an na la ɲaga, an ga na ro kiye, an na soron kita, an ga na kiɲe soro wa, an na soron kiti. Alhamdulillah, Allah soron kinin ke, bakando kin xenna Sahel ndo Bamboxu. Kone, an xa soro wa. Ŋeni palle fayi, i bire ngin kamma, ŋeni kane fayi, soro wundene ngin ŋutano. Tongo. Allah nto korindi soro. Amina. Allah nto korindi soro beni go valeur nto, xa gi valeur nto. Amina. Parce que xana moxo to, xana sire ɲa xo. Ndeysaan. Xana bera gan cuturin gundon do bange. Xarin ki Allah tin jaja budu ŋamul ma kalle. Mais xummene lay ke fina an pidum bonondi. A sahante, a sahante. Nke lay ta xummene na i yaya. An xana ni mammi wara bada. Xummene lay ke fina an pidum bonondi. Lay gilli me dunalen kam yede. Nargan kin soro beni gan patantan to falle ke san na ma avancer. Kini gebe jogi pursun kumu ɲi moni rome. Katna an avancer me lenki kento break. Mais alhamdulillahi rabbil alamin, kira Allah tiga, mani tiga, ni ŋuyalle ma ke xa tiga. Parce que yaxare allo golli gebe, an ŋuyalle ma ke gem dunga Allah nta avancer. Allah nta. Yoxu ado duna fofo suntu bana. Parce que yoxun su kene, nkama ɲa, nkama ngollu ngil mina larija. Wala ŋa la ɲaga Allah nti ɲaŋa dan fisiri ŋa le. Nke di ŋa xini kuso xalifanto ŋa la, o xalifanten fulli yugo ke. Bane nde bonondi ta ga ɲa fulle. C'est pas grave. C'est pas grave. Ok. Merci Bande Kone. An cofo ŋa i faran pore i gomu. Émission ŋa me daga i me de so ku i me photo commencer nan koro kama. Jope, jope. Nke i me masima nan ta ala i diga munu kudu. Nke i me jope, jope kanna. Ŋa ra xore gebe ri yere. Yo, a ga ɲa moxo be yi. A tremble na. Be su de ke ŋori. Tuna su ɲaxali tanga lenki, o na tanda ŋa nan wari, wanti gano ya mama, an geri o xirinde ke jaabi. Bawoni golle nge be yana xa ku maxa, fi ke di tayi men ta xa maxa lew, xa chargé to yani. Bande. Tuna su anan teri. Yo, ya. Sado Bucci daga Bande, o na, o na. Madugute finaw. Yo, yo. O na. Mero tirindi ndey, mero tirindi ndey wo. Yo, yo, yo. Wala nti duna su ano terin kana, mi debe. Soron bagara message li ti sa, Asante. Ma village. Village, wallahi. Donc, kuɲinde be ga maxa kati duna yi lenki, o nta xati di terinkandano ku bane. Bawoni ku be ni ga terinkene sasa. Ku be ni xa ga ri ni terinke, ado ku be ni ga nto terinkana yimme lew, i ga telo suivi o page ni kamma, do o chaîne YouTube kamma. O chaîne YouTube ke bane, wujunu tammi hadamaren me ando. Ken ga bane, ken ga bane, ken ga bane. Amudu ken peti filamane. Wala kuɲinde be ga maxa kati duna yi, a na kun kini, après o na passé kati Isa Koyta. Koyta yugo. Bande, bismillah. Ah, kundu ɲan xarsanta. Muso woni danga xo silami ŋa na gir kota sa, ŋa na kiyen budu ŋori. Allah sunnan do farlan ncalli fallum ndanga. An ga na kiye ke budu ŋori, an ga so nanti, ah, masim nanti na lenki wori, xa keminen di lenki koyi. Nxay so won xanani kudan toujours kundu ɲani. N kallen di n bire naxa, n ga na xari ɲonki ke wutu, na ɲa doro ma, na taxandin xana ni kuna xa n ti n bakka. A xe panni ke ya. Parce que sere be ga doroyen cesi ŋutu, nan taxunda kamma. An kallen da bire naxa, an ga na lengo ŋutu, na kine muk aduna, Alla nta kaman tugan. Voilà, ke Isa, tonŋu ɲa ni sumpuntinda naxa, xantintinda naxa. Mais xa na xu yogo. A ya n po sumpu yogo. Laytini nda ken naxa gil avant, parce que a ru gillin ke kisum da ken kisuma, na la woro mamini, na la woro mani. Ke ɲa saxen paben. Mais ke be ga xolen ka, Alla ginda kap me sine be, lant mungunde, 2007 ma bon sine. Est-ce que Mais xarandan ke lenki, nga katron xare su. Maga girini topuni ku kacun citi nan xotin ke yim. Ndeysaan. N ga na yeren kon kuɲi, lanti yeren kon kuɲi, n kat Afrique kon kon ɲa kuɲi. Parce que Afrique gare xebe, bruzu ɲan, o yimitu, a ga moxo be, a sankunten taxa kun meni sugaye. Tongu. A sante. Parce que god bana na kita na ro do kan na bugu do, mais i ni crédit ni kutu, i na bande lasan xiri par téléphone. Xaniye ɲan kende be. Tongu. Soninkon ko, soninko xoron ko, safanon ko, safana dallanton ko, lenki gemeri ti tongu xase, ay lenki tongu ni tammi girindin. Parce que lenki tongu ko ŋe, a ɲa xo commerçant ɲa jagun quoi. Nangir damba ten, ken na ŋa avancer, na fo kita maxa, n xa na ndegen xajun ciro, no, kent fo siron xa tamremme. Tongu ke ko banna ndanga, an na mburun duron kamba, an na kefe nda xa tinto xama. Duna. Voilà, xa tamremme, dunan ke bana, ndi su kuɲi. Nga moxo be, so waye moxo bire nda, i fini nda, n ga na tinna ndiga, n condo me ɲangun, ya xanjini ngat bakka. Awase, awase. Mais kebe gin condo me ŋuta Allah itu quoi. Allah itu. Kone. Na ku tento. Kone. Salam alaikum. Yo, kundu ɲani, Yaya. Namu. Yo, alhamdulillah, ŋutu, fofo sugadu rimoxo ɲani. Asante. Duna fofo sugadu sobobu ɲani. Tongu. Wuro surono moxo, yille kerene moxo. Yo, alhamdulillah, wona kaskilo ke Isa toru. Yebo. O wotu, o mun droit kaskilo no sere toru. A gana dangi artiste falle. Asante. Yo, an ŋutu sere fofo ga du duna moxo ɲane quoi. Tongu. Yo, keni yaxare ɲa. A filande ngeni kebe kini gume ɲani. Kine ɲimo taxunere. Asante. Alhamdulillah. Bawnu kota mbe nger tunanti Sadio ya yaxaren bande. Ntaxa Sadio bande yi metirnini, sage Sadio yi maternini, do bande kan xawme yel moxo me. Nda su kona nda wojoni kuwa maxa. Yo, ken noxo do ke Isa xa o da xa wori. Yo, awa, an bande siti géré, wori kenke ngori. Donc, har fotana gam kongo. Nanti fono. Yo, alhamdulillah, Isa. O wan tirindini. Isa ken toxo. A da n jammu. Kore menanga. An bak minne. Mande nan, mande, man sundi sigi lenki. An ga déplacer do bande batte, liye be gando bande naxa. An na ken dante soninko lomu na fem sado bucuro masala noxo. Koyta, bismillah. Bismillahir rahmanir rahim. Koyta. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Aywa, o da su kuɲi, o da su kuɲi ti toxo, bane su ga ran kutan toxo ndan jamu. Yaya Gaku. Namu. An da Jaja Abdou. Ke invitation a linŋo dan Fatama Sunte. Koyta, bismillah. Invitation ke geri kati bande ŋa. I do war kati direct. I ti nda nger fumbe boy wori. Seli gam plantel mi gan telle. Tongu. Ah, ntara jo ŋarani comme xibar sankindano yogo nan xiri. On fatanto nan bante. On daga bawna star ɲanan. Star ŋanan fukun daga. On daga ona kate, o dina kat masalan. Tongu. O dina masala, yan kat xibarum bagandini. Buru. Sitini nge d'accord. Sitini go fin ɲa denten xar radio. Sere be radio trin gana gebiyan. Asante. Nti kintu basunte. Xa Allah yi tin jadi danga. Tin dunge problème, ndu o dunge problème sunte. Ou bien ma xana ɲim numéro kine. Tong. Après ke jaji, a to numéro ni siti ke duwan. Ndorondi. Après nday mi se fu rodum. Asante. Yo, ken ko, o gana ri taw xeer kundu so yem fatama yan. Asante, ta radio na lam ko ko. Hadamu soro ɲano tirinkana. Tongu. Donc, ken ko ndum lo ga fo xagun xay gat ke garantie ya. Asante. Asante. Bande am so gara de tay ay ma aro fini yogoni no nga. Ngay dina xa lenki fe. Tong. Orat ni sumpu ɲan. Sumpu no xa. Sumpu no xa. Tong. Nke nda vacances mingali yere. Ngara vacances ke bande ga jawara mingali. Bande ni kompe mingali. Tong. Kiyente wuronte. Ndeysaan. Donc, ngenda tinga, ngenda fo deber bande nda. Ma deber sere ni deber ɲimada. An deber ɲimada wala. Nga xiɲan, ni deber ɲimada. Tong. Anan jofe debe ga gadi. Ke Sadio. Ar ferenjo gi numéro kit moxo be. Ati yan xana ɲani Isa, il faut kina kin kita. Ndo Sadio me ki téléphone ɲim, igir ko na diga no ko be ndinti kun xor ndagi kun. Tong. Ndaga wuri. Heureusement ni ga sere xa be maxa. Ndo ken xay metu, Mamadou Tanja. Est-ce que? Gollun talantimme. Gollun talantimme. Ti ke xa hakundi ke sar xafu ɲaana xo momo tanja. N daga xa ndi gisa. An daga gisa. Ndi me wuri. Ndi me kuɲi, alhamdulillah. Ken do sasana xa. O do gollo, o do fiyan meta. A ɲa wo suronga toile ma wala sudi mbegini. Bon, sare me kam xonya axini. Sadio nta fofo fen le gemin xiri. A jikku ɲan kan, ser soben. Anta fofo de ber gemin xiri. A ro sagata foye ngadna lo kuɲi. Nanti ni banden xabila fukini tuwa. Donc, o na daga kebe murunu. Sadio a di fata man deberi. Sadio, Allah nta ɲogo ko anda ɲanga ndanga fisir ngalle. Amina ya Rabbi. Sadio, iya xare ɲar kay xalife na. Ko su xalifante ngalla. A digamun ko nata artiste ɲaniya, mais artiste, an ga ti artiste yaxare. Allah nta artiste an kin gam dunganda. Allah nta. O silami mbire Allah nta. Allah nta. Allah nta. Wala xa Sadio, a ti ge, mi di banne de. Isa, an ga ti fofo yampa, i xafali. Donc, an dangini ke. Sadio wa ki bok mudu maxta, waxanta ɲa Sadio, Allah ganto ɲa Sadio dan fis ngalle. Amina, amina, ya Rabbi. Sadio, o ga Allah ganto yagundi Sadio dan. Amina. Yo, ken palle, oy maru mu woya su kuɲini. Yan toxo nda njamu, dan sare. N toxo ɲimini Isa Njamun Koyta. An ga na jawara, an ga ti Isa Demba Habi. Voilà, on do yere. Isa Demba Habi Koyta, jawara. An ga ri ken ko no sitilan cigindo kanya. D'accord. Demba Habi Koyta de meni. Inchallah. Voilà. Yo. Sir Lam Saw. Yo, non famu yaya. Yo, Isa du fatan fans keta. Ke yani famiye kite fini. Ye be ga do bande na usul famu. O de famiye kite. Yo, alhamdulillah, wacca o tengene bande yimme. Question ni jopen keta. Allah ga no gomunde sahaba. O de ɲa. Na sahaba gomundo. Amina. Bon, bande lasana o question fana be ga katanga. Kenni lifinde ŋudu, tigi soxe ŋudu, yare ŋudu, duna mecce sudu, yaxare ngila wada berni. Mandan poussé bande, nallo na ke mecce wutu. Kundu ɲani, alhamdulillahi rabbil alamina. Sere ngana kota be wori, an kati digamun ken kota. Asante. Sere ngana xaqati be wori, an kata mo ken kon ken ŋaxatiya. Alhamdulillah, dulle mi londi de. Daqu mi londi, feto mi londi, ɲani mi londi. Kote yogo laytini xeye ɲa. Xeye ɲa ko. Parce que alhamdulillahi rabbil alamina, n cara yigo, Allah kiɲi xalifa, mais ay tongu kara, nke garanton kara, parce que i be ga duna lenkan garanton kara. Asante. Ah bon? Xa ngalla ɲagana, feneg fe, yelli nganna a ɲi jatige. Amina. A ga dema ko ŋinda wulu xuro yilla xa tige ɲi taliba xo, yigi daga taliba mbakke noxu su, malla ger geɲe ɲi ŋida. An faba. Pap Sarante, Lasan Fiseni, nati Lasan Xumba. Allah ganda nema. Amina. Yo. Mam do sere be ga sax bane. Ken ni Sankare yaxare ɲa. I na ti Fatuma, i na ti Fatuma Njaay. Nke mam toxon Kamara Njaay. A do kebe ga saxe, ken toxon Fatuma Njaay. Ma xa dema ko ŋinda, a ti sini ɲa ɲirin ken ŋutu ken dimma. Wotonte yi, seretinte sini. Sini ɲene, way. A ta tel sangre ge do dobu ɲa wuro do wuro. Nke xa be geri ŋa ɲi lemnaxu, i di lon medersa arabu. Mais i nda to nda xara. O leftan ke kara. Iyo, iyo. Taysa ke ŋononto. Xu lemme yo ganno. O terga ke, o yugundo ya xaro, suɲi telle sangre ge no ɲa, kuy sugunu kuy rege. Wala ma falle ngire yogo, Allah kiɲi ne ma sembal kone. Ndo ken cuwan fa bane. Ndeysaan. Waca inda dimmen de be xoyo sang barake. A falle, i ni sesi ɲa taxundi dimmen palle. I na micro mbering falle. Ŋusugun soro kuyi muru. Micro sobe ke ma? Micro sobe. Ŋusugun dimme soro kuyi muru ni da me ken min. Wala dimme ngana créani. Anin kitte laga na rigin coxundo ka. Wala, mais nga saran xottu ŋuttu nga xorono. Kemenen dinda a ke ŋuyen kempando. Allah ɲaga na Allah ga na ni. Amina. Amina, amina, amina. Wala fene fe Allah ga no da sukka fare. Wala gilli ke a toxi maxa. Ke Isa i nda ri vacances Jawara. Mi timni gana ɲi ɲana. A na ta yi o kun banden troupe ɲa xilli. Wala gilli kundu ɲani. Malla ga ɲani 2009. Festival de Soninkara. Mauritanie no, Sénégal no, Mali no. Wala, mais n taga lemme ɲandi n poussé Jogol Sissoko, a ra ɲana tronŋi ŋa. Jogol Sissoko, Nuwasinde Jaxete, Bilay Gos Jaxite. Wala, i yandi n ke toxo londi Jawaranko ɲani. Jawaranko ɲani, ouais. Wala, i yandi n toxo londi festival ke noxo. A sine kene mi Isa irin vacances. A fale n ke daga festival ken première fois ɲan 2009. Mor fête ke joppa Bakel. O continue, o teng Dakar. Après, a falen di diplôme kiti. Mais diplôme ke, ke be geni nke itu, xa nke ken di kita. Parce que fofo su ɲa trafic a ɲa gara noxon quoi, sere ni xaqile toxo du. Voilà, diplôme ke, a falle i ri kini quoi. I geri kini, n ti na maxa kini Dakar, i na la kini Jawara. Parce que n care Jawara, nan xoro Jawara, i na li diplôme ke kini no ɲa. N carano na wori, ŋaxini na wori, n xanani na wori, ku be ni fanxinda, mingaron feti ke, i na wori. I ga na wori. Kallen kaɲa lina kota, o ga jofen Jawara. Jawara nko i bogu, i da gomo i gillo do manali na xaɲa. Parce que a kota an ti na ministre ni ɲa ɲankan Jawara. A na ɲi i troupe ke an daga. Parce que i première fois ɲa. I ga ron festival. Mais a sine Allah diplôme ke no wondin ke da. I ga ri na sine Jawar debe gumundo, nanti Jawar debe mumanta. Or gumbuni segi a kita do jaxandigu tam do kilo xalisi nta xaqe yimutu. Mais o mairie n xa yille fe ndeberno da, tisetini ndeberno da. Voilà, parce que tisetini ku même pas, c'est la gana wujune gana manken falmane anti. Ah, ke ngabeni. Suge ke ndut ke moxo wa. Ok, Banden Kone, merci. Tirindi ndanga nde jaabi ti moxo ŋa, duna sule famiye kiteyi. A suwa dantari ga ke a katiya gelli yere ma kara, gelli yere ma nta tunga ko do moxo be keta. Ma gidin do fange. Duna su. A suwa nda ke terinka bawri sere gebe a ɲamula na ke kesu na wuretu. Na wuretu a maxa. Keta ke wala o téléphone ŋalla bawri soro ŋa i commencé ni nta pindi. Wala wona téléphone ke wara fonne. Ke palle keta masala yero ga kamma. Alla gana dunge lenki. Banden xibare ŋa fige be famini, famiye kitene. Question sugari. Alla dunge kamma a suye jaabini ti moxo ŋa. Ye information xullen kitana. Ye artiste ke kamma. Keta ke mexen kacin kille wala a ya gani 07 53 61 78 62. An gana ke konko tande Yaya Gakou ye mektana wala Jaji Abdou Seta. Wona taxa ko humante ndanga lelle ado jomo. Kuyeji kunda jallara fekenyenga. Jamila nga ganda fekenyenga. Maria wa Dambe FM. Marre des radios ringardes. Écoutez-nous et faites la différence. Ntinte sere soron kori ngala. Ntinte julo, julon pete nga. Ntinte julo, julon pete nga. Dambe FM. Envie de passer un bon moment ? Vous êtes sur Dambe FM, salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Kore ma wor basi tanga. Ça va, alhamdulillah, war xa kuɲi. Mare ɲaxare, toxo wa de jamma no xili na bugu minna. Toxo ɲan Hawa Gassama, nga xa xili nanti taxe. Aywa, nanti go moxo. Ça va, alhamdulillah. Aywa, na tandanga Gassama, ande terinke ngamey. Woro terinke me, mashallah, wo to axe ke taxe ɲa no lenki ke ngen Banden Kone. Tongu. Wodu kuɲi adi futankin Sadio Sidibé. Gassama. Iyo, xa kuɲinde ɲantan, wor xa su kuɲi adi axe ke be ka dome Isa Koyta, wodi su kuɲi. Wa su toronga nga. Wa su toronga. Aywa, iyo, xa kuɲinde ɲantan do xa xantande. Tongu. Iyo, yani. Aywa, na tandanga Gassama, an nga ne muka ɲime, an to da nga ringe taxe nga. Ouais. A gani Banden Kone. Wallahi. Yo, o anda walla dome minute ni filli me jate. Ouais. Yo, xana me kuɲi. Yo, inchallah. Yo, ado lo conseil ni be ga maxa katey. Bawni leminan tugunna ne yani. Lawtini me kombo ji xati ɲi me time me boga no nunga fina. Wallahi. Yo, Allah da a war jexello artiste a xuɲay golle ada me no. Wallahi. Leminan golle i me fe are fo ane me i me kube sembe ngan xora i me danga. Aha. Yo, xa lemine yani xa da di haqlu kuwe dome. Mashallah. Yo, ado duna soronge kitunge me kitenga. Si. Yo, ale finte ɲana xa conseil ni nga wurondo kiye. Aha. Yo, comme alhamdulillah, lenki xare me kita radio nga plateau kama. Yo, conseil ni be ga maxa katey. Yo. Yo, malla i kinne, mo xala fo nu sagar na no, mo xana kun ko fo kite maxa. Inchallah. Aywa, bismillah, o na nda wara dome. Gassama. Yo. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Amo. Allô. Allô, oui. Wintronga. Allô, Bande, ça va, mo? Amo, xorfonta. Jam Kone. Gassama, ando mulle mo, yonke. Aywa, wo kontandi ta an taxe ke a lenki ta, mashallah, wo goto wona wo xani en partager me dange. Kenke. Aywa, woy duwanga Allah gana aden kane. Amin, amin. Toujours wetinan dang di courage. Inchallah. Inchallah. Aywa, hadamarenmen ke ŋa an katti ɲan moxo su, a toxon xati, an katti ɲan moxo su tani ni, il faut ko ŋa na ŋa ya. Ken tonŋu ɲa saxante. Mais soro ku xalle, wona ke ŋara, an na rak do kane, an na falle to fallan ko maxa. Inshallah. Mashallah, an na continue, an na Gasama, Gasama. Gasama. Ali ŋoda burun xan xan. Do so wote o ɲa xali tay siri. Ewa, xasu kuɲinde yan tan. Ali ŋoda burun xan xan Gasama, Ali ŋoda. Yo, merci beaucoup. Merci beaucoup, merci. Dambe FM, salam alaikum. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Xa moxo tora sun. Toranto, mashallah. Kore moxo. Xa do tampiye. Mashallah. Ni go toxonde jamano xili na bugu minna. Na mbogu Paris yere. Yo, o de mati toxo kiya. Samba na ye Silla. Ah, Silla. Xori basi ntaga. Tora sun taga, xa do fame. Toranto, mashallah. Xa yon kini moxo. Mashallah, alhamdulillah. Tora sun taga. Toranto, mashallah. O da xa kuɲi, o da xa xanta. O draga, o draga. Kuɲi ndon do xantande ndange en parle. Yebo. Xa do artiste ke be ga taxu lenki. Yebo. Bande la seno kone. Est-ce que A ka wunda le ɲa fa tergo kay kundu. Est-ce que Yo, ko be tambi tante ɲane mbaxa ɲimbe anda xane nalli. Yebo. Wala xa na haju wa mpa sembe ya fo na pour na tuyinde xayta nanti. Yebo. Ay xi xay xo xa ma fita. Yebo. Xar lenki, bambarun kate ŋayi. Est-ce que Donc, France ku ŋa fakanu lo dura, ke ɲando man ko gomo jofe. Tongun pay. A ga na ɲi kenge fe, xa ga na ɲi banden kuɲini, xana délégation ɲa wala dabatel. Asante. Yo, xa, toujours, o su di kenge meya. Tilla. Xa ga golle be kama, Alla ga na wune kina xaya. Amin, amin. Banden xa be ga ni mukke ɲani, a na bismillah. Tongu. Yo, mukke ku ŋa ga na ri debe, an na njatigini korosi. Tongu. I ga kille be na beti dabate. Asante. Asante. Lemine ɲani. Yebo. Artiste ɲani, xa lemine ɲani. Yebo. O do xa suna me dema. Inshallah. Ala ga kille kitana moxo be ya. Inshallah. Nge samna, Silla, bande ŋa ni falle fay no kusu ŋono ŋa. Est-ce que Parce que ɲanda sara. Tongu. Aro kebe gari do men no ŋa Isa Koyta. Yebo. Isa ni maxa foye ke yere ay. Est-ce que Yo, o to na xa kuɲi. Lingoda. O na xa xanta golle ke, Alla ga na xeer ɲoŋo. Amin ya Rabbi, amin, amin. Alla ga na noye ɲoŋo. Amin, Silla, Silla. Silla. Xana wari, mpa ga ke passé na xa ya, xana wasa coupé na. Yo, yo, Silla. Merci, xana wari. Wari. Allo, assalamu alaikum. Alaikum salam. Xotoro mana. Xor basi ntaŋa. Kore so mo jime gallo ani na mo ganso iti. Gallo ko Sénégal. Sero xore. Kajime. Xotoro mana. Anda mo xor fontan. Gallo, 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 gallo. Jaja Abdou Ali. Kulubali. Amo ko Kajime, ça va? Liko, liko. Xor fontan. Gallo, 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 gallo. Gallo yugo. Tora o tora suntiya. Gallo. Gallo. Yo, o da ko kuɲo, o da ko xanta. Ali ŋora buru. Xeri dan kuɲi. Radio Africa, Dambe ya heba. Yo, Dambe FM on. Carte ke o maxa, Musa Laji Batili, Batili Sempera, Dundungumen do Taballi Gume. Tongu, tongu. A yan da carte ke xobo na kinoyi. Nan to da jare. Xabaro no Radio Africa Dambe. Mais carte ke ya na xobono na kina. Ndeysaan, tongu. An ga na hore halle, an ga na hore bato a ga di halle ha, an ga da tuna su u yambanda. Tongu. Na bure ke a wa kinne xatante ŋa, wa kinne duware me. Asante. Gallo. Warjaxu kun Alla maxa, a do serinta gundana. Gallo, gallo, gallo. Gallo, tongu, tongu, tongu. Iyo, kundu ɲantanni komi Monsieur Sillan to ko quoi. Yebo, yebo. Iyo, on xana ɲaana, Alla ndinda ka. Tongu. Tongu. Xa ga ra kebe xiri Jawara. Tuwanon deben pe ba. Asante. A ga bogu noxo kebe hankace ke nasi mama sanku sere. Ah, am sanku, am sanku. Mati tuwaxu ngonda mangi maxa de xa a fondation po gaben bogu non de. Tongu. Asante. Iyo, keɲan toujours to wa duwa ŋa bandenda. Gallo, Alla ga na duwa wuni laga. Hadamare meranta ɲaana ho ho soronga. Asante. Alli soro ɲante le soro. Asante. Iyo, suwa kali hereme. Inshallah. Iyo, Jaji Abdou. Kulubali. Kiyani Gallo. Barika ma Mantes-la-Jolie salo ke noxon. Gallo, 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 Gallo. An ga na sere tu, an ga na sere xa bota, woni xungare de. Asante, asante. Yo, xa an ga do sere ŋa, an ta no xuntu. Asante, asante, asante. Gallo, Gallo, Gallo. Yo, xa do dinka ŋa ta xono. Ŋa gombo kuna xa Jaji Abdou soro ŋa. Gallo. Asante, asante. Yo, xa na to wa xabilan cuku. Inshallah, Gallo, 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 Gallo. To xabilan cuku, merci. Gallo. Dambe FM, salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kore mo? Alhamdulillah, ya ga ko mo ko juma. Xor basin tanga, nde mati toxonde jamu. Maxa Gandega. Ah, Gandega, xor basin tanga. Marhaba. E xade fini mo? Ah, o di me, masha Allah. Karan ko xagi xibaru muku. Jombana niya. Yaxarun do lomunu xor basin tiya. Alhamdulillah, i jomu. Ay, wona tandanga Gandega ne Dambe FM way kelle la mulane. Ken saxandiyano. Duna suwa toro nanga. Yo, din kadi ku be ni go maxa studio ken ci me maxa an tandanga sankoyi. Ken saxantiyan kun ken ɲa sebo buno guro. Saxante. Aywa, Gandega duna su toro nga. O nan do invité ni ku wara do me dubare. Yo. Gandega, Gandega. Na tu inda hayta nan to hatirin kana ken ɲa hakati. Gandega. Gandega. Wala hakatini kille ke o ɲangen ko tono ka. Yabo, yabo, yabo. Ngana gobo mo. Si, si. O kitande nga meno. Gandega. Har sasa appel be fagaro no kundu. A gabe, a gabe. Yinkere te ɲamana. Asante. Ewa, kiyanta courage. Gandega, xiri ndanga lugo danga. Maxa Gandega, Gandega, Gandega. Merci, to kore cukuyi. Gandega. Mi gari mugu, inshallah. Lelen xeeri Allah. Gandega, Gandega. Dambe FM, salam alaikum. Allo, salam alaikum. Wa alaikum salam. Awa, kuyina do xantande. Toxonde jamu mara ɲugo. O de mati kenga de. Hamme ɲan Sangare na mo shaga. Ke andi debe ga ganta maro dunu de xayni ka. Hamme Sangare. Sangare berbullo. Oranguɲi. Oranguɲi. Se oran famu, ora haya xara ke ta xalle ngan ngan xirindi. A teri gela la konanda. A to dugo de xirindi. Kemba ne xirindi. Yo ngeta la kon sesa karin kora sitini no konida. Ina ile tin bermandanga. Ha? Normalement, Hamme Sangare nange mo ha capital no kuwa. Ngana ta xoro jo an xirindini ya. Ah, ke xodi. Ha? Ewa, ke ani. Ya xama xor jumana. Toranto, mashallah, Sangare bari. Jaja wudu kuyina no xantande. Awo, ga o toronga nga, mashallah. O ma ɲa banden ko lor kuɲi. A toronga nga, mashallah. Sankare. O Soninkara su kuɲi. Soninkara su toronga nga. Foy Dumbe o ga daga su kuɲi. Foy Dumbe xana kam moxo waca. I tira habagana baranya. Da ka jo. Nan ke to foye. Kini toxo mo se nan ke to foye. Maxa projet ni bonondi, maxa projet ni bonondi ba. Ay, sebe o ɲamulo na ano signaro no na meɲi Foy Dumbe ngalla kono. Ay, Sankare to mo maxa. Mana me Sankare ngan duri gatinan foye ke. Jajo dangi donga. Sankare. Jaja, xali ta ɲim xatana, de toute façon. Yo, problème tey. A ga ni xat téléphone ngen xon. Hari ngandili ne studio ken xon téléphone. Ewa, ewa, ewa. Ewa, Sankare. Sankare. Tellement len ngu konta, xali ma ɲonga taxono Bande Lasana. Wallahi, Bande Lasana kone. War Soninkara su kuɲi, Bande Lasana toxonda jamu. Inshallah. Xar kuɲi ndon kinanga. Radio Dambe FM xa do droite. Inshallah, inshallah. O xirinde mo ko de xa fotana fede comme ligne ke mo ko tene. Gergel ka jere nga da baten kurro. Amna, amna. Inshallah. Ya, ke anta inshallah droite kuɲi de no xantande ya. Inshallah, inshallah. Sankare, Sankare. Yo, ona ro kata, ona sef kata, ona kuɲi da, kuɲi. Ali ngora, buru ngora. Sankare, ali ngora, Sankare. Yo, yaya. Keni o correspondant yogo Adalla. O da xibaru. Yo, fofo gana ɲo maxa, o gana kini, awo de mana sankini. Asante. Yo, xa ga wini fo, yantu ngi raxe ga kono. Ken ke wala. O gana dangi ken. O gana dangi. Wuro xa se gana sigi toxo, na gana taxu toxo da. Yo. No, toxo nga maxa. Bawra, a ke ɲi be gana to. Ke ni go Sankare, sere nge ben kille ke Sankare. Merci beaucoup, Sankare, Sankare. Merci. Ndan kuɲi, ndan kuɲi. Sankare ɲimme kina liŋindanga. Ndan kuɲi pari, ndan kuɲi jawar wa dede. A liŋindan kada ɲimu gilli yere nda ɲinarga ɲimu sesagare kalande dembe. Ke yani. Wala na ama yere Sankare fere antin Jara Sankare, kone Jara Sankare nga. Mungwa kone ɲani Jara Sankare nga xoto xoto. Sankare. An ke xosi ɲa fullu xalle nga duba. Kajenti gena xane ya, kajenti gena xane. Ya, ya, tantele do ma ɲoɲa. Atele do ate a kenda do ma ɲoɲa. Ah, jatel laga de. Ok, merci. Kena men Sankare, merci. Satana kilen, inchallah. Merci, merci beaucoup. Sankare. Dambe FM, salam alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ewa, sunkilingen do xeer de. Kore do xeer. Bismillah. Toxonde jammu ko baneni. Toxonde jammu ken Meram Kunda Daoud Souleymane. Sere xore. Noxomandinke. Xujeji Kunda Daoud Souleymane. Ado Meram Kunda Daoud Souleymane. Jaja, ya ku kamuru appartement xore noxo. Wa seda. A ko toro xaso futo ɲali pari xaso. Amma ri har. Wallahi, wallahi, wallahi. Jallo. Ŋari nga doro nga lenki sore ndo ɲaxaliye nga. Jallo, Jallo. Wallahi, wallahi. Banden Kone Lasana. Lato Banden Kone. Jallo. Ina ri letin Bande Kunda Dawda. Wallahi. Ndeysaan. Mustafa ay me dutu ken. Ndeysaan. Ma taxe de. Kebe ke taxe duwan danga Allah ganna nem ɲanga danga. Amin ya rabbi do la xara. Yo, ke ya. Jallo. Sabu kuɲini. Inshallah. Baba ŋa kuɲin sidi de. A baba idi ma toro ŋa xar bane sun. Ngira ɲugon xa kuɲini. Ay su toro ŋa. Isa Demba Xabi. Ko Isa Makallu. Ndan kuɲi ndan kanta. A toro ŋa. Ewa, ke yani, comme occupation ɲa nta ndo sere yan be ke ɲani. Yo, yo, yo. Wala, Anna kuɲini ke ɲani ma kuje ya. Anna Jallo. Anna to ma kuje Kunda Dawud Suleiman kuɲini. Inshallah, mi sugo mi. Inshallah, inshallah. Drogo se ngan kande. Inshallah. Yo, o tinandan courage nga. Inshallah. De toute façon, xadmere me ken ke, ça c'est obligé. Soro foko ngandanga. Wati ke drogote ngan karanga. Ok, wallahi. Wara, wol sani ngeti anang cikana ma, anare kane tan setu. Ana falle wara, inshallah, inshallah. A ko soni ke ɲi wona mugu. Inshallah. Ar ko soni ke. Ana ko soni ke ɲi wona mugu. Ar ko soni ke, ar ko alfa, ar ko soni ke. Kane tan. Kane tan, wala. Inshallah, fini Allah. Inshallah. Mange. Naam. Anti tagebe nta maxa. Wallahi. Yo, xawe mulanna hari 2 minutes me kinoyi. Bawoni duna Sudan de bande ngor dome. Wallahi. A information, an ga na ɲi information do fofo murnu banden kama. Fo ke i nan passé ta ɲeyi. Asante. Yo, yo. Donc, an ga fichier da danga siri. Wallahi. Oye mulanna fonne ko danga. A xibaru nga quoi. Awa, yo, comme occupation ni kwantan, mais bon. Yo, fan har 2 minutes ken kino iya, an nan pakuto. Yo, problème sunte. Jallo jeri. Banden kone. Naam. Do tun ti ngare nya, kengen maso ma xujeri Kunda Dawud Silima. O do bande kefi do wate naxa, o mukutey. Ndeysaan. A ga mukutoy. Ndeysaan. Tongu. Bande ni sere ɲa, nke ti sere. Nke bande kone lenki ndera xo saxin pabe lemme ɲa. Ndeysaan. Bande kone gana problème su kita. Yabo. Wallahi bire ŋaxi ɲan xuje kunda, ay kun xuje kunda ndanga, ay kun meram kunda danga. Est-ce que? Har ke mban wose. Ndeysaan. Tongu. Nke do bande kappe do wate naxa. Yer bande ke kutinga, nke meram kunda mukute. Est-ce que? Parce que nke meram kunda 2013. Yabo. Nde bande kone xiri. Nanti bande kone meram kunda yankanna Dakar nga. Netul xadbere ɲaxa, menjange ɲaxa nga, Idriss Lassane ɲaxa xadbere. Yabo. Nde basi su, ore digame ke kome dang. Bande kone ndi tani ku filli a wutu a giri ma xadbere, ore ɲaxa ke diriya. Est-ce que? Mashallah. Ndeysaan. Ndeke ɲa ko bande kone danga, ti bande kone danga, ti wate ken kelenki, nanken. Oye, saxin pabe lemu ɲano. Tongu. Min janga ko ɲimme fede, saxin pabe lemu ɲano ko. Wallahi, ada baga. On Allah ɲagar, Allah ganna kape ke didi. Amin ya rabbi. O ga mo ko be onan ta kundu. Inshallah. Nke soro kuso fo jane na futi, nke soro kuso, soro kuso fonti, kunto, kunto, tongu, tongu. Voilà. Yam banden ko len kemran ko nangara fo ɲanga nang. Nga har fo bure ɲanga na, a ko nang de, parce que maxa tampi. Nke ko ngandanga. Asante. Yo, ke yan, kappen ne ke ya. Jallo jeri. Jallo. Voilà, ke yan. Ngetin xaran sunkli ngen do xeri. Merci beaucoup. Nganda ngon tupendi baka ke nga. Yo, daga Guinée pa ya maxa xurumi. Daga cebu ke fay. An ga tuma cebu yeni ma ma fe. Ah, Sénégalais ni ko le cebu yo. Ay, a ti ke ya, le ke Côte d'Ivoire ale. Ah, le nganda Côte d'Ivoire. Fulle, fulle do ceke. Ke yan de. Aywa, xanu wari, xanu wari. Jallo, anu braye. Jallo, Jallo. Inshallah, inshallah. Jallo jeri, wallahi. Wallahi, Allah ganna fini no on, inshallah ya rabbi. Jallo, su ko. Ewa, ke yan, nde xawa gasa ma kuni girgir nantinga. Ay, inshallah, a toro ga. Wallahi, nde kuni siri. Inshallah. A toro ga, wallahi. Ewa, ke yan, kuni nde xa su kamma. Merci beaucoup, Jallo. Ke yan. Na raga. Wallahi. Jallo, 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 Jallo. Jallo, merci. Trinkandano harsa xa to kinten na radio Dambe FM waye. Xa émission préférée ke ya ni Planète Musique. Kebe gani dimanche ɲimme su 16h, 18h30. Xamare mukwani Jaji Abdou Seta Yaya Gakou. Lenki yoro ngara ɲane taxe nga yagani banden kone. Yogo danga killenga Dambe FM, salam alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kadungo moxo. Kore moxo, kore basi ntanga. Jombana. Mare ɲugo de mati toxonde jamunga. Nke toxo ke na Hamme ɲa. Hamme yo jamu. Senu. Hamme Senu. Hamme Senu. Wallahi. Kori basi nta ɲonkini ŋa. Ewa, xa yimme moxo. Toranto. O yimme ni wo yere de tampiye falle. Xa do émission moxo. O da émission, o da folli ŋa me. Ewa, Gaku Kulubeli, o do xasu kuɲi Kone. O su toronŋa ŋa, mashallah. Sen, sen. Sidibe, o do xasu kuɲi. Senu. O su toronŋa ŋa. Koytani, o do xa kuɲi. Senu. Senu. Ewa, xa moxo émission ke a linŋo dangata. Est-ce que i xa duran xalle yani? Hagar dinka kebe invité, o lanti ɲano gamoro. A xana ni yogo nano xaya. Inshallah. Ewa, o do xa kuɲi, o di émission ke a terinka, o lanti ɲano gamoro. Tongu, tongu. Sen. Ono sowen koye quoi. Est-ce que? Vraiment, o konta. Tongu. Koye do folen go ga ke kota terinkana. Wallahi. O da sefa xanne ɲime moxo, to lanti ke muɲini, moyi mena du fi taron jala ke noxo ŋa. Tongu, tongu. Bismillah. Yo, o kunga conseil ni beni kineta. Yabo. Hadamaren an torono fofo lenki ganta fo kumanda. Ken barayi. Yo, ani lungunuwa. Est-ce que Senu? Indata sire anati. Est-ce que? Indata bure anati. Yo, o kati ke a kappa maxanta. Tongu. Inshallah. Pour anan kati tele kani. Yabo. Inshallah. Parce que lenki an gana tanga su jabini. An tardene. Asante. Manni toxo du falle. Tongu. Ewa, ke an toxo tona soye ke koy xaya. O na du fi tarono jala ke noxo. Senu, safo ŋa i faran poro i gomu buru. Yo, ke yani. Allah ga na duwawu ni la. Allah ga na jike. Amin Allah. Merci, toy xabila cu kuɲini. Ngille men kuɲini nga har korose de fulle yen. Ay yere, har ay yere. Kine ke har korose de anay baka ama micro li jiba. Ah, yo, amma ga tro ba daga, daga, daga. Ewa, ne kuɲi. Ah, me gare ko de ku. I ku i gara dalla taxuru noxu be i daganto. I daganto ande, har korose siri fulle yen. Keta ke, basu de Nawari. O ra kuɲi, jaje, o ra su kuɲi. Aywa, inshallah, o sutura, merci, Nawari, merci. Dambe FM, salam alaikum. Salam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi. Toxo ne jamu. Ke sente Kaba Jarani, jaja gurse ta. Yo, daga fonne, fonne, fonne. Ke ga mo ba ko, a kontante ni. Ke, ay, ke. Sebe, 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 sebe na ngir taxu, ke ga mo ba te. Ay, grand nan cigiya. Sebe na ngir cigiya. Ah, kontani de. Xol basi tanga. Ewa, hay mo ko trasun ta hay. O walla tigana, alhamdulillah. Alhamdulillah, kene sedinte Jara ya nga bakki maxa dangarumu. Jara. Santuwa, santuwa fo. Yo, yo, iti foye, foye toxo maxa ko di de. Ko da ga nyar kenya fa ko da jaje ke ngin. Sera gore ndan, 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 kaka bare ndan. Iti xa maxa ko nanti xa wini foye ɲa. Ke pala xa projet ni ɲambono. Dugu na fo ko fina, sonu ko diga mbane ko ita hayanin keremme aw ɲan miskine. Jara. Aw ɲana na ɲa wutinte. Est-ce que? Xa a haqil lampunte kenti du. Tongo. Ndeysane. Ke an jaja bur setan tida Kulubali Dikko. O toronga nga. Traoré Dikko, Jawara Dikko. O toronga nga, Jara Kulubakari. Ewa, ke ga taxun hamaxanu nga, i tangana Francfort, i na tanga ko fulle. I na sago nga ko fulle, Sadio. Tongo. A fa taxun hamaxanu nde diplôme ɲana maxa. Ngatu, ngakanto. O tiran Sidibé. Sidibé fulle, ngatu. A yaxe ken bande koni a gel, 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 gel. Na a ɲimme no xaw sino ɲeri bakle bande nga a fanse. Est-ce que? Ma wori ɲaxa harbisi. Ndeysane. Tongo pay. Xa Allah da filli. Est-ce que? Tongo. Ngana sak ni fa yitu tun kam. Est-ce que? Ndeysane. Ma Allah ga ɲaana ken ko tingira groupe. Est-ce que? Baga kebe kamandur ko. Inshallah. O kati ke a kono, o kuran fofo jokke. Way, keni. Drogote ɲanta. Jara Kolobakari. Jara. Jara Kolobakari. Nga jaman ko nta hadaga lelle no xerga. Jara Noiri. Jara Noiri. Keni, salam alaikum. Jara, merci beaucoup. Jara, no bra. Dambe FM, salam alaikum. Alaikum salam wa rahmatullah. Kore moxo. Otoranta. Jaje. Ayan digame ke asante bande dinka yani ha. Dinka yande. O kororo masala no ɲime. O kororo, o kororo. Mara ɲugo. O de mati toxonde jamunga. Allo? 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 Dambe FM, salam alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wala xa kuɲi Mali, Mauritanie, Sénégal, ma jaman palle. O sutoronga. Ko bane nan ke nga mare ɲugo. Ken Hamja Silla. Hamza Silla, depuis no ko begen Dakar. Silla. Est-ce que Silla. Silla. Alhamdulillah rabbi, wala Allah ti woro mama. Ndeysaan. Silla. Way ta xunu portable ni ngoma, o émission télé kana, bongo kuni, ko lingo nga, ko damu ko Mustafa ko gomo. Silla. Bon, ni te farante ngana ti hakle tel gam tere. Tongo, tongo Silla. Dambe FM golɲaŋano ŋa, o ra su kuni kuyi. A su toronŋa ŋa Silla. A su toronŋa ŋa. Ŋa ta danga Kone Jara Sankaranka. Silla. Ndeysaan. Jigi Jara, Jigi Ba Jara Sankunda. Tonŋo, Silla. Banden Kone, kebe o kulan ken na, o kuy kento, Allah tuntan ken ɲimmi ken. A sante. Tonŋo ɲa Silla. O ndaro antuwasano ganta xana ki xa kuɲini Isa Demba Habi Koyta. Silla. A xa toronŋa ŋa. Koyta Makallu wor kuni kuyi ndebe xem pagante. A toronŋa ŋa Silla. O so o kontandi o ɲaxali. Alhamdulillah. Na soxuman kamma ŋa, an ga na debe noxo moxo an debe a ɲin tono. A sante. A sante. Jaja Bul Seta ŋu kuɲin kuyi ndebe xem pagante. N toronŋa ŋa Hamja Silla. Dambe FM golɲaŋano, wona courage kini xaya. Inchallah, Silla, Silla. Bano mucci courage kinni, sugana angara artiste wori artiste ado radio golɲaŋano ɲantere dome. A sante, Silla. Wona tello ga me tokko. Ay, alanta, alanta, alanta. O sunu gollo bane ke noxo ɲa. A sante. Yo, wona courage kini xayi, xaro soninkaw, xaro duxutonta, xaro naxa. Silla, Silla, Silla. Na sorti émission kundu, c'est très important, wona terinka. Wallahi. Inchallah. Xana sugana invité na taxunu plateau ŋa, xana tirindi, ani moxo ko duna na terinka. Duna na terinka, inchallah. Wallahi. Soninka xunu ke bana ta. A sante, Silla. Banden Kone, ndesane Kone Jara Sankaranka. Albarka. Ŋanan kuy na simmero xana ke batte ŋa yagina Sadio Samb Silla, i mi kenta xana xoren. Ken ɲa Sadio Samb ta xaba. Ndesiri, ndarang to Banden Kone ŋa i tele plateau ŋu lenki, an na tirinke. Ke Banden Kone, gelli, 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 jawar din xoro, ŋa gana micro ŋutu, xara ŋa na baran tirinkana. Ha? A di moxo ko, noxo maro golle ke. Silla. Bomure maro golle ke, golle ke an mulla na ling danga, e donkar debiri. Silla. Jawar Killen kutorana. Killen kutorana. Noxu late yeyi. Ona sere tana wutu, o ya kama xa daga. Wala na tuyindi terinkandano ŋa harsa Jaja Aburu nanti tokkinten na Dambe FM way. En direct ɲeni, en différé fe. Yo, o ye mulla na lo tirindi ndu noxo ŋa. Ona peli ke kudandi fo. Yo, yo, yo. Ken palle. Ken palle, na sere legere ŋutu ke kamandalla. Dambe FM, salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kore moxo? A moxo, tora suntaya. Xurba sintanga. Yonkini moxo, hati lanta. Ko bare na noxili na mbugu minna. Nke Jaji Korera, na mbo gidi maxa Murtani, tan naxa de debu naxa de bege de gan goyni. Korera jonga ke wose. Jaji Mamere Jaji, Jer Korera. Jaji Abun ni moxo fofo. Jaji Abu da were. Yo, kundu ɲani, ona kan dro joko, a sababu no Bande Kone sasa. Tonŋu. Korera. Bande o danan ke fi Asin karga ɲan ke matum sasa. Kende fi baga, to karagi fe. A gana message ngor do nan ta Bande ta xundin. Yebo. Ke ko ta wajibu kam wonan xirindi. Est-ce que? Korera. Yo, haro sere ta ko, mashallah, sere an haqli ke sere nubu. Korera. An ta haqlan to fili la metrinin. Tonŋu. Yo, bari law ɲana na jume, bari ga law ɲana na ile segen. Yebo. Asante, asante. Yo, Bande wor ku ɲor xanto. Tonŋu, Korera. Korera jonga. Wula burse to da ɲimu kuɲe. Ntoronga nga Jaji Mamere Jaji. Korera, her dan kuɲe. Yo, wandre tinga sumbu ndo xatin su hatringana. Inshallah, inshallah, wala. Yo, Musa go Korera xa wa kuɲi. Kono. Ah, Musa Diala Sidi. Maxa be balanga, an xa sen nan ganjo. Korera, merci. Korera. Marhaba sen. Toye xabila jukuyini, merci. Sere wono nga. Dambe FM, salam alaikum. Allo. Aywa, kaba nga daga. Wala Jaja Bruchetta. Wa cak wala worno tirindi dun noxo nga. D'accord. Bande. Na. O ye mulla na tu koy me bane ni Banden Kone. O ye mulla nan du kono danga fonne. An nan damben xa jego danga fonne. An na du tuyindi dunayi. Duna xanantu. Bawonu Bande, Bande, wona toxo kiya muku, a do ɲangollu ku. Xonta tu Bande yimme geni kebe. Donc, ŋemulla an nan du kono danga fonne, o masala an kamma fonne. Awa, bisimilla. Kone. Kundu ɲana, alhamdulillahi rabbil alamina. Xarsa kundu ɲanta. Kone. Na kemene ke tiga. Inshallah. N jefta su, n diganta su. Ayro ni ŋaqile ke nanti na kemene ke tiga. Parce que a yan digame noxondini nene do laxan jina xanga. A yan xadam crossini kasanken do bamba do naxa. Tong. A yan kati remme do sara fatan. Kone. A yan kati yigo di yaqe bakkan. Asante. A ger ken puta muk aduna Allah ma sorun kin sere suitu. Est-ce que? An gana tanna ken corun deberi dondongun na gir dambate. Tongo. Yo, Alla tigande nda dangiyen palle. Na tirinkandano ku xa tiga. Inshallah, i torongo. Ni carano ku xa tiga. A su torongo. I get bande. Alhamdulillahi rabbil alamina. Remme gedi gi jimmen ko nanti ken ke. Eskey. Alla do faban ciyaten. Alla geri ɲa kubeni da seren sere bejinten tu kongo xa. Tong. Malla ɲa nga ba killa ke ke xa. Eskey. Mais a ga na ɲa moxo ra ɲogo, Alla tini ken ke, i ga ti n da n kone. Alla di n pabla san fisen sambu sobo. Ndeysaan. N ga na kuɲindi na jawar romun kuɲi. Tong. Na bani su kuɲi, i toxon di jam. Tong. N ke sare jawara, nan xoro jawara. Nan bogu jawar dan kan kunda, nan bogu bangis. Bangis. Nan bogu bangis dan kan paban ka kone kunda, i ga tini dan kone jarani sangara ngani gide wure jaga. Tong. Kesu ni xabane ya jamunga. Xara xamma su ko ndu ko. Ya wase kundu. Banne ngi ngana kesu ko winire. Ayo, se fe ken ke, an ta ngana laxate sawa ni nan sawa foli. Alla ni ndo sara yigo ken xan kempa 2005. Allahu akbaru. Allahu Allah da. Septembre, août, le 22. Est-ce que Allah ga na nema. Voilà, alhamdulillah. I na ta kinda nga Lasan Xumba. Est-ce que Nan bogu Sire Sambu do Fisen Sambu do Sadio Sambu. Voilà. An ga na ro jawari lenka, an ga ti kone kunda su. Ka bane kiyan. Kutaxuto, kutaxuto, xayo sun ɲaxaman xolla bane. Tongo, tongo. Saran kar xan na ille tengen no. Allah di ndo sara yaxare ke xa bogu me 2007 septembre le 25. Ndeysaan. Zodi ŋuro. Lantu mungun do ku de. Ken wuro xote ɲa. Parce que Allah di i su ɲeŋintani ku kamma ɲa. Ndeysaan. Allah gi ndo sara yigo ke fatan bak me a di nda bogu me lelle 5 heures vendredi. A gi ndo sara yaxare ke bak me jeudi ŋuro ɲan 20 heures. Voilà, mais alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ngollu ɲani, Allah tiganda mama. Nke gedi wu amposi ku ge, i amposi ku ngedi ŋu, parce que xummene Allah gana jira ɲeŋi nda, nke ra yi toxoran. Est-ce que tongo. Lantin toxoran. Est-ce que Xa ŋalla ɲagani calli tebe so Allah na nem ɲeŋi da, parce que nkallen di mbire na xa lanti tugana. I get bande. Sara yaxare ke an nin tang jindo yimbende. Est-ce que Remme noxon nawti xa sumanni me. Tongo. Ando kenna gira andana sukke. Tongo. Andana xolun kuta. Andana gunnun kuta. Est-ce que Alfani xalle moy lol de. Xote ɲan de. A xote ɲan. Meno. Angalla ɲagana, Allah ganna nem ɲeŋi da i do laxar. O de ɲagallay. Amina. Voilà. Merci, yogo ye kille nga na xawtu, ken palo nar tokido masalan kutenga. Dambe FM, salam alaikum. Salam alaikum, Dambe FM, wa kunya. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sisoko. Wa jomu. Walla tigana. Awa, kenti Sisoko do yo kuwa ma famiye kita fini nga fina. Lemme ɲan. Nge Mamo Tene Sisoko. Ha? Lemme ɲan. Mamo Tene Sisoko. Mamadou Sisoko, gor basin ta ɲonki dinga. Mamo Tene Sisoko. Awa, Sisoko yaxaru gor fontiya. E wala ka kuyi. Gol ɲalle xaro tampiye. O jomo, o jomo, tora su. Awa, wona tan danga Sisoko. Aywa, na Dambe FM o ke lela mulane. Iyo, anga xirni do mana be jime maxa sankunte ta suwa. Ouais. Kenni o da belebele kebe ga taxe nga. Aya gani banden kona di délégation. Ouais. Iyo, nanda wara do me kuɲindu be ga maxa katey. Ouais. Ado conseil nu be ga maxa katey. Iyo, ni wara do fankan ki lumba tenga o suna mugu do me. Sisoko, bisimilla, toro nga nga. Yo, bande ndan kuɲi. Sisoko, a moxo. Mamo Tene yani, yo, an kuɲi na yo, kantane. Ke caxa moxo. Jom tora. Sisoko, a do gollu moxo. O de émission ke moxo, franchement, content. Sisoko. Mashallah, alhamdulillah. Voilà, ku kata nga encourager na, o an ɲa no kusuke, an wala mpalle quoi, inchallah. Inchallah, Sisoko. O ite xara nga courage quoi. Sisoko. Sisoko. Yo, Sisoko ɲaxare, xa kuɲi den. Sisoko, ali mo da kaburu. Sisoko. Yo, o ri sa xa kuɲi, ya ta kunno nga. A toro nga. Sisoko. Yo, o xa susu kuɲi. Merci beaucoup. Merci. Dambe FM, salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Dambe FM, hadden babara dikko da Nouakchott. Ah, dikko. Jumhuriyati Mauritanie. O an kuɲini. Kayan kirma gorjamu yana. Dikko, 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 ça va? Sombo lo xati. Nouakchott an ko somoxo, an do xiri WhatsApp ɲa ma appel direct ɲa, wala kati appel direct ɲa. Appel direct ɲa. Ke yani, ɲogondum be setta dikko Sambal Bukar. O do bande la sana kono ta na sutura. Or Soninkara su jure. Soninkara sutura nga nga. Nin kaw jaja bur kuɲi. Ɲimme toro nga nga, ɲimme micro nga. Soninkara nambansan. Ah, ke yani lemme, Allah da xa sababu. Naxa kuɲi, naxa xanta. O sutura xanne nga nga dikko. Madame Mo. Artiste xore be ga no da xa kuɲi. Bande la sana kono were. Xor Gakun kuɲi. Gakun toro nga kuɲi. Gakko yere, fofo sunto jom fala, alhamdulillah. Dikko. Hadden babare. Bande Lasana, nda xibare ɲa mugu ma ɲimi dem tena concert. Dambe FM, na xibare mugu, ŋufani witi pa xati sugar. No, Bande, Bande. No, no do Bande Lasana, wuro kebe taxu. Bande Lasana, na xibare ɲa mugu. Anda ma dem taxu concert abada. Amrem tena concert ko. Allo. Oui, allo. Amrem tena Bande concert ko. Madem tena concert, xinda xibare mugu, anda xibare sonin terenka. Tongo, anda sonin terenka, anda mangori noxo. Nger kebe wori noxo, a soni ko mfatru wasana. Angani terenka, comme ko, o ku sonin kara, angana sugen terenka, ra ko ko, comme an courage ɲaron. Ah, courage. I gana sere favre me, i gana sere favre me jaki. Bon. An ga ma ko dorke kebe ga, an gana meron. Diko. Diko. Ken. Iyo, kundu ɲanta. O tin danga, Allah gana muɲi ninda. Amin, amin, ya Rabbi. Ibu ke ani nawari, an xirni noxula te ɲa, xa toxo connexion ŋa. Inshallah. Awa, nawari na wa tigana wa hamama, o nakte tan kolomunu su kuɲini. Merci, wala trinkandano har saxa to kintana Dambe FM internet in kama, www.dambefm.com. O de Bande koni ane taxe ŋa. Bande. Naam. Fana ke, ndugun na ke sere lagare, o ke kama an xa dalla kille. Salam alaikum. Dambe FM, salam alaikum. Allo, salam alaikum. Man xa ŋa ke karanga. Bande. Naam. Fana ke ande jaje Abudu xaro noxu yogoyi. Ke ŋeni mana be ge dan poussé. Fu be ge dan poussé na londi artiste axu ŋa. Iyo. Bawoni serentoro no golle xafu. Ahanke. Serento fo xa xanna xafu, anne xanna do fuwayi, alle ne i do fuwayi. Iyo. Yanda la kello ke ŋa na wala wala da ŋode famille kitey. Ŋemula na tu artiste axu ke yande joppa kancine. He. An ken bambarun kacce ɲa ko ngumungu da bambundi ko. Ah, fannan kilin to ke ya. Parce que andin tirindi fois. Ngumungu da sine men kilun kengen ni lemna xunya. Kembran lemna. Men ɲimina tu ken nanti. Ncage bak jowara nga tele tournu ndeberi. Yebo. A jope 2009. Ah, 2009. An ga ti comme yelli ngarni ku kunnu jawara. Yebo. Tiyabu ni manal ni kunnu jawara, muder ni kunnu jawara. A nangir ke nan daga xat bereni ande yoromani. Yebo, yebo, concert ni. Soringoni. 2010, 2011, 2010, 2011. Aha. Mais ouverture ke jope 2009, nge diplôme sine be Dakar. Dakar. Iyo, a sobobun kitin tagalle meɲa ina jogol xumusende. Voilà. Ok, ore famille kita ke harsa. Bande. Yo, ya. Nke ɲa mun na Bande tirno be. Bande kone. Na. Andiro, ando ko angro suge moxo be. Yo, angaron suge, nger kebe famu a diga mun noxo. Iyo. Yaxande ɲana. Ahan, ok. Magare. Aya, a ga ko mo, a me yaxanna ko ɲime baka. Bon. A me yaxanna ko baka o. Ke ɲana ke, ke ɲana ke sagama. Yo, ar fo gab, gab, gabe ko. Yo, kundu ɲani. Parce que an ŋa tu, yigoro yaxaren ta bana moxo. Yo, no kuni o ku yere, o ga taxe be yere, ke ni na ku be ga artiste kamma, ni be ga kamma ko. Na xurayen kini. Xote ni be digi kamma. A fait ko critique, a fait ko haybe. Mais kunni, i rumeur ni be ga artiste kamma. Yere no ko joxe ɲa sere ngar no waxe ko. Kuma ku yim fede artiste ni ɲalli waxe. I ga no xura yere. Yabo ke. Yo, fo yogo no gana tirindi, ala ɲan, c'est un peu vulgaire, wolu, c'est pas vulgaire, ça dépend, question ni limo. Yo, o gana question be tirindi ta. Ala ɲan, no ko haranglan répondre, ala tuno dangay. Anto déranger, parce que yaxare ɲan, mama fam. Anto déranger, wala kacenta pakamo. Bon, allo suge tugun na xunya. Donc, yaxare ngana ro suge tugun na xuya ya. A worni haqqati ko yaxare ke yigina. Yabo. Difficulté fana no wutmine wac. Difficulté fana no wutmine. Na lo suge, difficulté fana. Parce que an ga ro suge a ɲaxanne ɲen. Iyo. Donc, difficulté fana ɲimme. An na tu nanti ken difficulté ɲa. Iyo. A fay mbolo kene, minna da kane, minna golle ngara. Kan difficulté. C'est-à-dire, pour que na famunde. C'est-à-dire, nan toxo ŋara ku ken noxo ŋa, ɲimme de koy an cofo noxo ŋa, nde joppa tugunna xunya. Yo. Yo, ŋoti duna golle su an ga na re, manna xota ni ɲa kita. Voilà. C'est-à-dire, xota fana be. An ga de kita suge ke noxo ŋa. Ani mullanna ke ɲa wala wolo da ŋa, na détaillé fonne. Wala ga famille kitene moxo be, wala ga tunu nanti Bande ga a passé ti ku xota ni ya. Wala a digame ke wure ni ke ɲa. Voilà. O tu xota ni ngobon kite. Mais xota fana. Voilà. Xota fana be Bande gede kita suge noxo. Ani mullanna ke ɲa tuyi doyi. Kone. Voilà, an ga ti comme kundu ɲa, safanan cire ŋa nan cawa sefe, ani xallun ko, anan xallun ko quoi. Tongo. Xarsanta, nke tini, nke lemine ya. Yabo, nan dangi kay. N xalifante ŋa la, n xalifante ŋa artiste xoro kuy quoi. Ay saxa lada, ay saxa artiste ni kuda. Nanda ken i be Afrique wo, i be Europe wo. Xarsa, n kitu ŋin palle, ŋu tubina Sudan quoi. Kone. N xalifante ŋa la, n xalifante ŋa. Ok. Voilà. Mais ke ŋa na dangi, n ke Minatu nanti suge ke. Selli bane, a ra gi ŋara n jeune kani, ma a ra ga nti ŋara n jeune kani. Ken ni ŋuro yoxu ɲa. Ŋuro, voilà. Parce que yaxare, tonŋu labante ɲa n koŋi. Buller normal. Ouais. An kini ken tungandanga, an ga ron suge ke. Ana ko so wajibi an telle da ɲoxu. Yo. An ga na ti xadi, an suge ke valeur ŋu tigo ke kamma tuyite yoxunti linganda sange ɲa linga. Asante. Tonŋu. A xa yaxara nan ŋa avenir ntu, alfo ka ɲexi kompe ɲa. Tonŋu. Sombi ke yimmi kita ɲigo ke maxa. An ŋa mi taxu sella nger ko itina ndu gumbu tiye ɲa yigan kompe ke. A xa durden nan taxu, ay ɲan, mais girin nan taxu, xasidaxu ɲan. A xote ɲa, ken muskila. N ke ran tinin xanu ye ŋu sere maxa, lan tinin xonnaxu ŋu sere maxa. Parce que xadam re men ke man taga, n ke min ke taga. Asante. Mais toujours, ŋa la ɲa gani yillu kere yu kutammi. Yer wuru lemme ke ger kanŋe ke berin toro, n daga jankan. Ŋa la ɲa gani, Alla ga nin kira kacce ke. Amina ya Rabbi. Parce que yigu cugana, sefen tan kama problème ta. Wallahi. Mais yaxarin cugana, an ga ta ande micro ŋuta, an daga janku do kan ciga, an do wandi yigun poto. An ŋu yalle ma ɲandunga. Wallahi. Hager koroje, hager koroje feti ke ko, kota ke. Koreja feti ke, ke Isa Fay ta, garante ɲantini sela mak. Mais tonŋunte abada an ce dan nan kara. Anan kara. Sadio Amin tor sugere xe. A kota a liberté ɲa kini. Parce que sere sugili ŋi nda ŋi sikki nda i foton. Tonŋu. An ga na wori mantina yaqqe feti. Kallen ka ɲalli. Amin tor fofo, a ti nda ŋa ndin coro ɲa ni di soro ɲa. Ni soro ntu ni coro ta xa yoxun ce iram ken. Tonŋu. An nin palle wan xin nan palle wan. Tonŋu. An ke bana fullak feda rek. Fullak feda. Fullak feda. Comme feda no mana. Fullak feda, ken wol fon xanne ɲa. Iyo. Xa comme nanti na micro kewta, ku ga ti, ku beni ga tini, daga dan cuge kun do kun. Ndutu nanti nin xarona, parce que i ga lungulange ke be xona gana, xona gana nagani guma. Yebo. N xani botu xummene ko nge ke na ri laxani. Tonŋu. Non, ɲoxu ke important ni nan ko. En fait, nan taga taxu nga ya xanjoro muso. Yebo, yebo, ayi. Xar lenki lenki a ga na tinda nan bugu, wallahi, do jong be gindo Traoré ni naxa. Suge ke ŋu kumme njaba nabulu. A ko siri de. Bande, ke digame yille de sirinde. Duno antari. Wallahi, Allah toxo ngena Allah. Parce que ke toxo wara. Haral lemene ke teren kana ran kisimur. Iyo, wallahi, Allah toxo ngena Allah, nda tinda suge ke wa. Milliardaire ni ɲimminan kite suge ke de. Ɲoxu ke ni ke ɲa. Kone, kone. Bon, Bande, Yaya. Donc, a ri yexun kara ɲa ko. Donc, an ŋa tu Bande ga ron suge saxen ŋi birene. Donc, a ma me ɲi birene. A ma ɲi birene. Donc, an fa bu birene. Donc, gele troupe ni, comme ay ngel comme gele maîtresse ni. Donc, an ŋa tu ke ŋa sara no birene. Donc, an ŋa tu soninke na ŋa kile remme na lo fi xoro noxo kundu. An ŋa tam no. Donc, a ma dan fa bu ke ɲi birene. An kan difficulté kiti xa kara, i tuma. Yala ndo xota kita i ba, i ba, i ba, i xa tuma. Soro ŋa na i sangan falaqi lemme. N pabi talanti ko micro ke ko. Ŋa na i, soro ŋa na i sangan falaqi. N pabi mantini ma giranda nda sugu nan xanne mu kati. An fabi me. Allah ganna nema. Voilà, on da ɲi tigante ni, ŋa na ɲi ŋene xanne ko suge. Mana ta mamma kat toxon ko de. Amma ta kat toxon ko de. An ke manga no ɲa. Yo, voilà. Yo, ke ŋa na dangi Bande, comme an ke ɲimini Sénégalais ɲa, bon, n ke ri wori entourage ni ku Dakar do Jawar naxa, a do fan xanne ke naxa, an di tournée ke bu deberi. Mais min ne nda n bloqué, min ne na n ga ti, vraiment suge, il faut na wara, ou bien suge, il faut na duro xoto da batte ɲa. Kan noxundi ku Jawar noxo ɲani, Jawar falle ɲani, concert ɲani, industriel ɲani, mandi courage sinkinan harba n ga toxo pénétrer suge ke noxo. A liŋi ɲonki ke ya da. Donc, toujours an ga da soro ku noxo, an ga na daga ambiance ni ku. Est-ce que an ga soro ku an gi walla moxo be? An ga tan foyo go xenne. Soro ku an ga ni système ke fayta, ala wa ɲilan falle. Wa décourager. Awa décourager. Est-ce que kun système ni? Est-ce que an di wor soro ku? Walla yogo xadi, soro kunda gobo xadi, an na kanu, an na ti ŋa mboke foni kita. Donc, est-ce que kusu da? An ga ti foyo go seren kan na, comme an ga na duguta soirée ke. An ga ta xun pe soro ku noxo an di ga masala. Mais n ke, n ga na duguta soirée. I ga ro yanqan xu bebe. N tel soxno ɲa. An do seren taxa me la. N do seren taxa me. Terminé, artiste xo ɲimini ke. Mi ga na to danŋa, le lundi me sikki na giri ni moxo gomunti. Na dag dimme ke deberi. Ke n ga na dangi xadi, na kete, na yille tele. Ŋe ɲi sakka noxu be, na dag jijox do après, na yille sakka. Na yille sakka. Ngi yige ta ɲime. Ok. Ok, merci Banden Kone de famille kita masala ŋunga. Haji Maru Kaji ye killenga. Wale modi. Wala wutu, a dalla modi. Yo, ke ŋutu, an ga mori ke ŋutu. Yaya Gaku. Damu. Ado fame. Xor basi ta. Xaresi. Moro xaralle nga gilu mulangi xore nga xalla idu nan kot kenda. Umar Bulu Khattam. Arbunti lima nadribul qanamu fi halqihi laysa fihi al-yadayn. Su gar ket xanne, ngambo gante yani. Askay. Sise xare si. O Mamadi rojo ke xafu, rojo nanga bayin taba. Wallahi, ken ko xadi. Yo, o ku meli noxu su fo ga no, or sara ku ɲa wuri. Fo ga no de. Xare si. O do diga mun kini alim boy do setan boy. Asante, asante. Ntronga, ntronga. Ati lenki ar gango kerundi wuringa saka jinna yaxare wotin nanga jaji ke gango ma. Xare si. Tati do hori yaxare go taxunu bande kone. Modi o ku kada jinna nga de, o ku me sa ko. Ke hori yaxare nin ke me, ke nin kallu yaxare ɲa baw nin ka Sadio Silva yaxare ɲa. Est-ce que wallahi. Ya tara sinnani. Ka ke mone de. Tongo. A go mulla ke ɲa. Wallahi, wallahi, asante Sadio, wallahi. Ma bande kone, xana tin kuɲini xerexerenten faga kam. A toronga nga, kaski nga im toro, a toronga ne nga. Kone sangara nga waxiyar bik. A toronga nga Haji Maro Kanje. An kalli go ɲani ken to na Haji Maro Kanje, ga tin Umar bin Khattabi, wale modi. Asante ɲani. Wale modi. Jinnan ka fana kiyama. An kina Sadio, o xana ɲani. O xana ɲani wallahi. Xana ku bane fe bawni yogo an xana ɲani xaw gote yogo ɲaxatene xana. O mu ken kiti Sadio maxa. Ayo ma kita. Sadio ri agen xanna, ken ngi sikki satire nin tor kusu boto. Asante. Ha, modi keta ni kumpa do xay. Lampara mun rojo angara gene. Ken tongo ɲa. Ka ken do lenki na nga mise ga ku Sadio mi sikkey. Est-ce que ay sere yeri. Ay lenki xana ku anyo ma kontra nga. Yebo. Nga mulle ɲo ma tigi segere nga. Anyo ma fili fili duro. Modi maxa ɲa. Kamma bande koni an na latiga, ku ga na latiga, bawoni Sadio ga na ken kiti yaxare, billahi ku kontan. Est-ce que Alhamdulillah. An ka geri Sadio kiti yugo ga do, o ille sa ga do nan ko. Tongun payisa. Kula ga na yaxanga. Jabo. Ono ku ɲaro no ra ko pantol nungo kiti, bawoni o giro ndin bire sonte. Tongo. Sise. Sise xare si, wale modi. Sise. Ku ga na nge fite ɲimiya. Tongo, tongo, tongo. Ku ga na ngangu. Allo. Way, wotoro, wotoro, wotoro nambana. Ma bande ko ne sefen ka tanti ku ga na Dambe FM, i ga na tan nan bismillah, bismillah. Tongo. Sise xare si. Bawoni place ngono. Asante, asante, asante. Haji Maro Kanje, an torongo ya. Réseau sahabante te. Ala ɲana ken wotoro tono. Tine lingo. Téléphone ke bawoni ne périphérique no, hoga périphérique no, angu jiri ka sanse. Yo, yo. Yo, asante, asante. Ken ke, abada ke ngurnuwa. Tongo, tongo, tongo. Ito soni go sefe kobo. Asante, asante. Asante, asante. Sise. Yani ma bande ko de, mamande ɲani bawoni, xaran taxunu xan xalaw maman noxo. Tongo, tongo. Sise xare si. Bawoni jaja burseta, o yimmeyani. Tongo, tongo. Yaya Gaku, janxanu sere law sere kita, na sere kita, uray an kita do jaji bat. Wallahi, ken ko xadi de Sise. Ar gango kerondi, jinna do haram reme sur teren kan nanti do bande kone tel tawu. Bande kone gene kebe ar ko. Yebo. Kebe gar bande kone ɲa sunna do farar ken ko. Tongo. Yara no gar fata fasil. Wallahi. Mulangu modi gamfi lenki jinna ni ɲa sefana haro joga lenki. Ay, ora ka jogo to kume sa. Wallahi. Kume sa ko. Ya, soronto na sefe ngara, wona ma ke dunya wara. Yebo. FB ga deben karna wara. Modi. Gamfi sere sun kandi lenki, miskina kun ta sere. Wa ay, ken ɲeme, ken da. Allah an fe ke ko bon, Allah an sabe ko. Sere suga ya muru ngama. Ɲaxaren ta manda kutu magana. Wallahi. Kontu ko bomba ka billahi. Tongu. Kenke. Tibabin ti, l'union fait la force. Wallahi, ke go xadi de. A ko tare jamane ke, an sumpu ka jangu ɲere. Ah, ke fayde. An wara ko ni o jow ɲan. Igo xare si. Xare si, xare si. Ya. Xare si, Allah ga na saxaɲa. Merci. Dambe FM, salam alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa rahmatullah. Orfontaye. Kore moxo. Dono su moxo. Barakallah. Ngir Gaku ɲana ma. Yebo Gaku yeni. Aywa, ado Jaja Burseta. O yimmene yani yere, o timma dongo yere. Ado Bande Lasana. Khalifa Jafar Magu Korera. Khalifa Jafar Magu Korera jonga. Jafar Magu do Bumagu. Korera. Ke anda habi ko dana ke fente Portugal ya. Wallahi, wallahi, wallahi. A kente, ata habiyo na direction ngutu kata Paris, a raga yang Portugal, inta harba mbon. Ha? Bismillah, Korera, Korera. Korera. Jaja Burseta. Bismillah. Korera jonga. Wala lati ga pasere ngana bange dina de mbire kero wala soro kita. Asante. Xa soro ku murani moxo ɲimmani tuni de. Yaya. Kati ke bucila to ke toxo no Khalifa Jafar. Ndi ken ko Bande Lasana. Ke gol ɲan radio Dambe. Bande Lasana, bange ta ɲan sugana soru ɲana. Asante. Sere lan ɲan sugana nga mu soru ɲa kita. Asante. Parce que bande soru nga da lati ga yuro sere no an. Ndeysaan. Korera. Bande tu gidma go gangariya, bubu dembu Korera ɲaxa. Est-ce que Ndeysaan. Kendo ke sifa xanina xa Bande Lasana mukuti a mukuti ŋa. Tongu pay. Bande Lasana. Ari pari xadi ndaga na wari xadi ndadi kin ɲini Sadio Sidibe. Est-ce que? A kinni tuwana ɲa Fetulu Sani no ga ɲani. Awere wala amulle. O ga daga a kota parce que soro kuda xibaren ko, idi bande xibaru kida xibaren ko. Yo, ta hare be ngana bira ngana kusu kida nan latiga. An nan latiga wallahi. Bande an gana daga taxu Jaja Burset no ado gidi Gakku an nan latiga. Sere lan sere xillo jonka nga musa kayari. Asante. Yo, parce que an jofe no ngada muya daga de an nan latiga an gan sa mogonti. Asante wallahi. Or ken ga sofe no goti parce que duna rin bire ga ngana soro fo timando kita an nan latiga. Asante korera. Yo, bande wa kebe kon dan na du xoto silami lo mu. Inshallah, inshallah, inshallah. An dan kina. Inshallah. Korera. Drong. Sere ngala ɲana tiri soro wan fo kona nande, isuni fo kona de. Tongu, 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 wallahi. Xa sere fo ko ina kenna gare ɲa, kota sere fo kona hada. Tongu, tongu. Yo, xa bire rim, duna rim bire kon me muɲini. Asante. Ke Jaja Burset yum fata ko lojo no nga ja xa sugana fe. Xa ha duna suna toxo ke a kono, parce que Allah na xay soro kuda na ɲa ki. I fare yani. Yo, parce que d'abord sere xore mbana mbakno. Asante, asante, asante. Xa toxo ga ɲimi sere su de sere xore ke ɲa famu sere su fe toxo. Asante. Yo, xa yogo ila sumutini nga ga WhatsApp law toxo kita i toxo Allah ni kin sere. Allah ni kin sere ko korera. Ya, parce que nan lati ga haranga nugunde ko an gana kembo to an gana bukul dorule wala kangelle soro ko ga anda an nan lati ga. Asante, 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 korera. An nan jofe Gakku lojo nga xene ngenda jofuno. Asante, asante. Yo, bande xana jofuno nga xene ngenda jofuno. Asante. O ku wa kebe konta, o na lati gana talla ganda wuda hasusu xoroni. Korera jonga. Awa, gacci ma hawri, wotu bande landa bak lojo ko gamo xerin dindiya. Awa, korera, korera, korera. Soro kula tin bande daga na lojo nga xalif jaxar ba gamo xerindi. Korera. Yo, hajinu kudom ha tani ko mo ɲana. Xaw kana ken juwan. Tongu, tongu. Awa, kiyani nda hasu. Merci, koy xabila tukuni. Korera. Ni sugar mugo. Ora ko ni gilla ta dingira. Wala tirinkandano harsa xa to kintan na radio Dambe FM yi, o de bande koni ane dome. Bande. Naam. Tirindinde yogo yi maxa katanga. Ne mula na tu an carrière ke noxonga, an carrière musicale ke noxonga. An gede album nga xebe deberi. Album nu ku, i ga digamunu fube do fube kamma. Yo, we mula na ke xa tu indi tirinkandano nga. Bismillah. Premier album. Ni ke mbagandi ɲaxane ɲa. Mais deuxième ke, na ma deuxième parce que an kille ya fida. Deuxième a ma bogu. O ma wori fina, o dalla xibaru. Sugu bani ma, mais a imagine te quoi, a imagine ko peut-être mana ka to yani YouTube quoi. Manne bane xande ken jabu. Yo, a ga nta n torono munni nani dangi. Ah, ok. Basu de, ok, o dangi no. Donc, a wo ko bande de album bane ya bagandi. Voilà, nda album bane ya bagandi, Kenya siranten. Album ke, est-ce que titre ke toxo? Première fois, nti Banden Kille. Banden Kille, titre ke. Voilà. Titre ke, nde nanti Banden Kille. Banden Kille, ouais. Voilà. Ok, o de famiye kita ke, est-ce que album ke a marché ko an ga mulla moxo kebe? Premier album ke. Yo. Mashallah, xarandan kelen ka ay fin marché nde. Ay fin marché nde. Ke. Ande kan producteur nda xibarun tara? Gay Modi. Gay Modi. Ah, ok. O de famiye kita ke nga harsa, an album ke noxonga, na wuta an album ke noxonga. Iyo. Nan daga wara nga sugu duru kubeni sugunu, ni munu kubeni taxni jatigini nde fewu nga, et cetera. Iyo. Kam cobane non, kam morceau bane non, a gada toxon kini bande yi. A gada succès kini anga quoi. Comme nke ke ɲim totu kebe linge ngen trinkandano ɲani foli ngundi foli ngunta. Ay, todo limo yi de. Morceau be gada an cege morceau no duna sugan kilite quoi. Jawar Romu. Jawar Romu. Ina dolke lin xanne. A kite ngeti soso soso mama xondo jeliya. Ah, fay sugunu. Voilà, ngeti ngiri ndebe lindebe parce que jamane suga yelen frontière ɲani. Yebo. Frontière gumu ku gem dunga ngaro ni jamane ke. A lantirono. Est-ce que? Voilà, seren xa xadi, an gana xa ro fingu xoto wo xoto. Yebo. An ga finki wo finki, ma xontan koron bincu. Sefe ke ɲani ngeti, jeliya moddo ma xo modi debe. Yebo. Ke ɲani ngir soso soso ke wutu. Na taxu Jawar Romu, mu toxo bug toxo, mu jamu bug jamu. Yebo. Parce que ngana ti na bane ko na bane wara. Ay xo ke jeliginde ke ɲiman kiɲu duya. Tongu, tongu, ona tongu ɲa kometa. Ay xo yinke gen Jawar Sare remme. Xo yillemme ke ba lager kiɲine man ken kota Mamo Dembali. Wallahi. Alla ga na nem ɲanga. Amin, amin, amin. Amin. An da jawar sugu. An da soron ko jawara gemin ko ani mamana. Est-ce que? N ke be xa gana xa xalle ke, a xa ni ke ɲa noxo. A xa dika xa ya. N ga na sigi waci, n ga na ti Isa Demba xabi. An jawar romo mamana, parce que sun jawaran ko ɲa. Togo. Xa n ga ti so ma, ma xondo jeliya. Yabo. Ay jawar remmen cudan keta. Na banden di toxon ko, a mi toxon ko, wajibi i su morso ke noxo. Ke morso noxo ko. Wala ke morso ar sigi sen kini jawara. Est-ce que? Après, ay le sigi sen kini dobunten ni. Parce que deuxième diplôme na kita Oscar de vacances finale jawara. Yabo. A kite do ke so ma. Deuxième diplôme. An fam ni kit kiya, Oscar de vacances. Yabo. Ken xa xadi, o dobu ku benu su ga taxa lomo. Yabo. I ri su sugano ku xiri Oscar de vacances ɲa i jawara. Mais Allah ken xa ɲeŋenda. Mais a congé do ko, so ma. Parce que i ga ɲi xibare ke fibistene. Yabo. I so ma den dinke xalle ke batte. Mais ngi kiɲa ti tribune ke, i fe ya sugu jambe. Parce que jambe ya morson kini, e sin kini ŋa. Yabo. Daga da ya batten ko. Jambe. Yo, morso go na ga ti jambe. Ngota i gobo yani. Voilà, jambe. A morso no ko xadi wuri yani. Ok, merci Banden Kone, o de famiye kita ke harsa. Question ni tanani maxa yere. Yo, ya, ya. Voilà. Non, question xoto fe. Nti. Nke ɲamul na question tantanto ko poser ya. Yo, mais ndugu, ndugu, fo na ke question poser, parce que i kamani pay terin kene ya. Yo, yo. Wala kuna supporteri xoro wa. Wala xa i ti hakatiri, a ɲage sanki maxa fone sugen karanga. Yo, yo. Wala i kun maxa i me yogoni ta de sugen ŋara. Wala yogoni ti an taxa sobe ŋa siri a hajun nan gaba. Donc, xo illa wala a yi lerni katoy fo kurumba xadi. Ke ɲa na wutu 2017 ke. Na lawara kati 19 début ke. Yo a fini ɲage sanko maxa fone. A ɲagare suge ke wara quoi. A ɲagare suge ŋara o ku yimme maxa keta ke. A bogu a keta lew. Bon, yogoni i de digamen cu damben cu ko. Digame do fo nda de to ye mula na tu, a ga da keta ŋa xebe wutu. Wala manne bane sabun cigi, a da programme ni ya ɲime, i ba da manne xibaru ɲime. Bawra artiste ni ko abada, i da album xibaru nde programme ni ŋa na ɲime, i sikiya carrément. An taxa i xibare muku quoi. Manne ni sigi bande ke kuru pendant, a ga silence nde bere pendant 2017, oui. Na lawara 19 début ke. Oui. Hari Koreja feti ke, o ku ga ta yeno ŋa soronto garna. I ta meri melew. Bismillah, o an tari kada. Voilà, an ga ti xa gir kebe ko. Xar tonŋu ɲa ko. Ouais. Xa digame ke fallira kani su ko, xar santan ke ke ɲarena. Wajibi yaxare, an ga na ɲi morso, an ga na ɲi sugen noxo. Alfo kan xananta ɲawta na fay. An ga mecce kebe noxo. Seli ga na ɲa an ga ri ni yigo kita, a ra ga ndo mecce ke marna. Ma an ga ri ni yigo kita, a ra ga nta ndo mecce ke marna. Alfo kan nanta ɲawta na avancer quoi. Alfo ku an nan kalmeya, an na fay, parce que yugu ŋirin. Yogu yirin ti tenenŋe do talata yogo. A yugu ŋa yaxaru fo suru ni xa xoto. Si, si, awa, awa, voilà. A yugu ŋa fo suru, a yaxarun quoi. Parce que yaxare yogo yiro ni yugu sugana tu toxo. Toxo, ke ŋa yi. Mama fam. Yaxare yo xayro ni yugo nanti a it foy max nugun xana lo tenenŋe do talata na bogu nke bande ɲi magana ɲi ni ke ɲa debe. Xare be me angoro an ga na ɲi, par exemple, suta wuta ɲimma. Wala yugu ku xan kundu ɲa. An fayna nan tanda mecce ke yugo bera ga nda muɲi. Ta xan na ke ɲa du. Ag dalu wo dalarina, surtout xa soninko ndu ko soninka cefe i ti kille gillo wo gillo a tel xona. Ni taxunu nga Sadio Bilala du ka jofe dimambe purumpunti bak ɲaŋa. Voilà, kiya. Donc, awo angere ke tasuɲa. Na fanken cigindi soninka lemu maxa, a ɲi taxunu na ke kota dugu. Voilà, ndi jara ɲa fiti ji, ndo tangiye ɲa ɲimi. Alla di ndo gumbo ngo muni men cek donganga. Aywa, trinkandano, irimer ni, xabe ni ŋa message ngo bo ɲankandini. Iyo. Nanti irimer ni ŋa i sefa kama i ti kundu do kundu. Aywa, xare famiye kitiya. Awo xo bande sofon noxo ŋa de koyi. I gere silence kebe ɲa, ken ne ɲi taxunu wa, bawori kebe ga n xota suwa fina yaxare maxa, ken nan na lo kay. Wala i ɲi taxunu na ken kota nu ɲa dugu. Yala mala i do yugo gomundini mey, yugo kebe lagi de mecce ke, xo ay megere ko moxo be. Wala kiyano su de famiye kita Noiri. Encore merci, vraiment, konto ɲaxali siri. Bawori trinkandana geberi trinka radio key, ke siwa sababu maxa. Parce que xibaru ɲi ge sankiya. O nta xala lew, yogoni ta de wara, yogoni ta lan taxa sugu, yogoni ta sugu ɲa ɲeme yimme lew. Bon, digamen cu kabo, xay medi la xella suwana wala walo danga. Famiye kiti, Alla ga no gomundi, sahaba har sa. Bon, keta ke bande, keta ke, Jaje, an paxu toxo yogo ye xirini, ay, ma Sénégal ya. Ani Sénégal ya. D'accord. Dambe FM, salam alaikum. Salam alaikum, Dambe FM. Wa alaikum salam. Hakira la mo. Kore mo. Barikala, Cheikhna Bomu Jawara. Ah, Bomu tege tuduga. Bomu tege. Koje kone, dan ko ni dan kanta de. Dan ko ni gele tun kangen noxo. O kontandi, o gar émission ke terinka en direct gili Jawar taxenga. Ah, jigol kum sende mo. Baba Ndebe ke asu so, asu kontandi. Tege kebe ga to kuje nanda festival nga ndari. Nga, o kuje terinkana, o me gandi madang. Arbaga xamene. Kara ga ni noku be, en fait de Paris tenzo, o gana mugu orona. Ora a si yogo nga jogol si yogo. Gil fana, gil émission ke mino fale. Gilli 15 heures, oy taxun, oy radio terinkana. Ay, lenki jama be ga terinkele, ga me be mu terinkele. Agebe, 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 agebe. Ouais, ouais, ouais. Tabulo ke faga fugu wata. O kontandi si. Bamu, bamu. Habe sababu ngede den radio ke, Allah ganda radio ke wurgi. Amina, amina, bamu tege. Toujours, alfina ay de. Inshallah, su khalifa ntanga. Voilà, oro kujeji ke a sangun denti jamane ke makutuwa. Ay, tongo, kenke, tongo. Bamu tege tudoga. Voilà, angodo comme très, très nyande kende bari. Yabo, yabo. Kenken tongo. Ah, andi kusul bale ke. Tongo, tongo. O do ngare Allah ganna. Bamu tege. Wallanto yan kandi. Amin. Amin ya Rabbi. Bomu, bomu. Voilà, comme que yan ko nugu na ti so ko kana fonne fita. Yabo. Yo, bomu. Assalamu alaikum warahmatullah. Jagal sende. Dambe FM. Amo. Oroxa kuɲo roxa xanta kuso lenki soye be mogan kara ogan tax mongunda ba. Sisoko. Bande nke mpunu lembe, mpunu lembe. Est-ce que Ken togo ja. An ga ta ken yaxare ya ngeni go funun pillenu quoi. Togo. Sisoko. Xa soye maxlan sefen parce que haramre menta. Aye tu kebe ga fon noxon ta sefo ken ŋose. Mais ko je ndan kuɲi ndan dan putan kuɲi ko je aro tayisa. Inshallah, o ga da ko Sisoko gili jawar taxe. Soye fe, ogu soye fe fitina, no Allah ɲagare kalla ganna fini ku den kane. Sisoko, Sisoko. Bana solo. Radio Dambe FM ku ontumu ngondo o bire kro kalle kana. Tongu. Har kan lo ko toro lenk. Est-ce que Bana solo. Kene, hakku. Sisoko, Sisoko, Kanwari. Kanwari. Toye kabila jukuɲini, merci. Ya. Namu. Question be gi maxa kata bande kone. Uya ba wa tro ganga. Kenni bande. Naam. Est-ce que soronga maxa ndi ga saxe fabe? Alhamdulillah rabbil alamina, gideni ŋi maxa ndi ga saxe fabe, kallen di xallunŋutu biranto ndanga. Est-ce que O soro naxati yani ɲiɲe ke yaxen kamma. Andi ga saxe fabe. Yo, me fillo kuyi Afrique yaxaru ɲan ko. Me ngira ɲi ko ŋere nda ga saxe fabe. I na ta danga El Hadj Kone. Est-ce que El Hadj Kone. Yo. Bon, o mugu. Ya, question goro ma xer nanti bande, bane ɲen. Donc, bande i man kata ken xorani ni plateau kam. Nanti xolle bane ɲani quoi. Xolle bane ɲani quoi. Yabo. Bon, bande ken xorani nanti mina kata ni ɲa ɲa kamane. Donc, re ɲaxarin bane fe. Soron kuntre ɲaxarin bane kolo ten quoi. Yabo. Bon, ken masaha quoi. Ay, ken xonu. Wo, ken xonu. Bon, o mugu nanti bande, amma bonne ngara bouleversé. Ta xota maxa siri. C'est-à-dire, a tusanga. Comme amma bonne, a ɲa ga ga ɲana moxo xote yogo quoi. Donc, manga suge ndeberni ken kamma quoi. Soro kusuna tunanta amma bono itan suge ɲa debra kamma. Donc, an sefe do suge ke baten quoi. Yo, a ɲi man kata ken fatan fansino danga. Donc, amma bonne, est-ce que adam itar xota gebe kinanga suge ke noxon quoi. Igir kebe ko xoni. Donc après, communiqué ngar no moxo, mais mama fam. Voilà. Yo, kunni ɲana, alhamdulillah rabbil alamin. An ga ti soro kulenki, fo suru ni xa xoto. I tel suwa kacun ti maxa. Kacun ti maxa, sante. Tammu do bane tel kuɲindi fabanka ke, i tel kuɲindi, yogo i tel fayindi ti xaqile, yogo i tel fayindi ti yaxe. Le ɲaxare lanti ɲan fabanka ŋa, gillalla nan xa kina madan pabi kotambe, manga mboga anga jomu ɲan ko muk aduna ken gare ɲa. Asante. An ka toxotani ŋallan paban kaɲa xummene kunna ɲaŋandan xo, an gana lemine londi école, a ga ɲan élève lemme, kata ga tel collège a, jongan élémentaire ɲa. Tongu. An gana ragi yexi kaka, an ga tandi ke muɲa, an da giran pab kan. Nke motora warin pab kanti. Suge ke ndu kon xara gil avant xarin trinti. Xar ke jeune kini ŋa ndi kini xay normal. Yabo. Métier ɲan numulla. Wajibi. Xar gana ɲi lenki remme maga taxun. O ga xar ku yexi kani, xaso an ga ma mawra ɲana nda xo sinen xasun 12 ma mawo. Surtout xare me be maganti biren. Wajibi lantron studio ke nga baka ngem dura morceau bagandi madan quoi. Parce que kenna mamande nda tigande ɲa. Tongu, tongu. Saxeni ngana gobo Alpha Kana différence ɲari na xa nanta amma ado wanda ma intu ba. Ma ado ma intu ba. Parce que xoto xoto ayandi kombo te baganda li kota duna ger kinanga ngera kombo je xattin cu. Anna silama xuntu ayandi la xanji ŋutu na tufantortenga. Tongu. Est-ce que an xara ron studio anga illen bak? Soro kuger kubeni ko. I yan ko xanke bande la sana lam ken ko inke ko ne kunda. Parce que nga xini ngi terin kene Paris noxo. Paris noxo an gana galla xesu ko tu debe ɲagen ko ne kunda inu. Soro ku itel suwa lenki kacunti. Parce que yogo ina ko yogo murna nda nga xini naxa. Ken ko de. I gama kita ina a katin kundu do kunda. Tongu. Parce que nti ngi simmana ngi jikki kenyan soni ka tox falle. Tongu. O ga kiye be lenki xadam remme sere suga jugement ŋuta ɲimme finin kam. Tongu, tongu. An bustina nallo sere vie privée noxo. Wallahi. An ɲimme xibare ke, ke ɲari gille an na lijante normal. Est-ce que Kata an bucitini, an na wanda xaɲen kacce wuta, an na kellan kota, an do ken nan daga sal fanan cigi miside. Tongu. Allah nti ke mulla, an ɲimme xalle ke a sol fina, an do ken nan daga sigi laxa sara miside. Ken ko xadi de. Voilà, bane fetin ke de. Nke do bana xumme wori. Yilla kongo xadi de. Saxankar do fabankar, nken xabilu xore lemme ɲa, nken dambu xore lemme ɲa. Ke wara ngana sigi nanti jani soxo de, an ga fallaqi su kot foy bande nangunu. Est-ce que An gana ti jeme baker do dar baker maxa Musa Dado. Yabo. Bande lasan bogno ɲa. Bon. Kiya de jaji abudu famille. Ori famille kita bande parcours nga. Yabo. Bon, est-ce que bande, ali debe ki kan xaso? An gana finki de tirindi, an gana bikilo finki de gide, tara do a jogo kayit xulle kama, an mele fale sumane. A soni kan kuwa de, o ku tanda kuti kan xoro ku. Ligoda gey, ligoda du gida, gida. Yo, an ta li xaso xatu. He, an gora andi ɲex ya xa meta ni maxa wa. On dangi ka. Ok, bande o de famille kita kenga. Awo xota, yo, awo xota ari ame dalla. Ari ame dalla, o na konte xasu na xata kargita. O ɲa mulo, parce que o gana ari yeke to, o na question ke jabe. Yo, mais bon, keta ke jate ke na tati. Angari yere bande. Angari France. Donc, anga golle be kama, an tando ken golleri. Parce que angari artiste ɲa, an ke ngana ri. Est-ce que ngera an ke ngana menya reproche. Woro soni ko ngana gomac. Fo ke betini bande an ke. Ke mulun dangi na ma ke man si jet bande an ke. Donc golle ke be anga kama ke ɲan quoi. Donc angari yere. Yere France. Soni kara suri me ɲere. An fu duna, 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 duna lolo. Soni ko ngar me ɲino ken France. Artiste ni kusuni yere. Donc angari an faren kay artiste ni ku. Wala ndi be ga seda nan tangere wala mi be ga seda. Artiste ni be ga France yere. Boubou Samba Diallo. Ŋuyalle man pata Sadio Bilal. Ndi Boubou Samba numéro n kitu ko. Koli Sissoko. Koli Sissoko. Taga lemme ɲa. Dar metu do Xujet Kunda Daoud. Ŋo kolitu, ŋo kolitu. Ndi xana metu sine be festival Gidimaxa, Nouakchott. Ndir metu no ɲa. Ado Xadan Kamara. Ndir metu do Xujet Kunda Daoud Abat. An fam. Koli yanti nda teskalli ando Boubou Samba di mekiti. Ntinger Boubou Samba numéro mur soro beni, Boubou Samba numéro ɲimma, mais ngera numéro mur soro beni, ngemi makit quoi. Nti parce que o soni ko fosuru ni xaqu toxo, ntangana bannan tirindi, a tiniya ando artiste ni ku godoɲe. Axa sere max mungu do lallenji fono minnen de. An ga ti jiwuya, ɲongana ɲandu ɲong. A falle, ari a digame ke ko Boubou Samba da, Boubou Samba yimi di numéro ŋuta din xira, tinda na Sadio numéro nkini, Boubou Samba yimi do Sadio yi masala siri. Xar daru men do Boubou Samba di me kiti. A falle Boubou Samba din ke numéro ke wutu, ari yankan artiste ni ku groupe. Artiste ni ku isuwa sera lenga ku nanti bande lasana yi jamane ki. Sere be na ligne privée ni nawari. Abdallahi Tangu jari daru a ɲanda sama jamane ki. Ɲanan patantrona privé nana wari. Mais no ŋadi panka. Xadam remme sere ngana kebe ɲa. A killen kine, xasida xuntu fofo su siron. Abdallahi Tangu jalla tini njare ɲan. Mais ndar fini njoppa. Gilli yelli ngara. Yelli ngara. Voilà, mais a kengera rin privé adi nawar. A bana na nawari. A bana ndi nawari, artiste ni ko a falle sallaso. Yetane, a xarin privé adi nawari. Yo, kutuku, o su masalan siti keta. Xayi, voilà. I ma nawari, an xama duran kuni da nan talli quoi. Yo, xan kenti ken poti ŋalliya. Parce que i kun xirsu ɲa quoi. Mbegen lemne, ɲanan patanti gilli di batte, mama fam. Mais n ke xa nti jamaane ke moxontu. I kun xa fini, xa i mi yere moxontu weekend. Wala yere sere nti foti wali sere nanti birmanda minna wari. Saraxu ke an xotu ke su, i ga ri numéro ke segen siti ke. I do soxoni kubeni, do sugu kubeni, tengi ŋa do daraja ke. Ken di magin kallen di birenna. Mais xarsa n xalifante ŋa la, n xalifante ŋa artiste su ga yere. Artiste su ga France. Yo. Yo, wor famu ya nanti bande gari debe ke, a digamu moxonda. Yabo. Donc, ar ko Bubu Samba, an Bubu Samba. Parce que a ya ni artiste ni ɲimmangi. Parce que artiste ni ko di sefene. Yabo. Woro bande nga sefene, buru, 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 buru. Conseil be kini ya, soro be ga gollu bane. Yabo. Kuɲana nga ɲana me seda. Asante. Yo, n ke geri noxo lamane be woro nongota, a wo bande, a ma koni dan quoi. A ma koni artiste ni kuturanda, lemine ɲana gari yere xadi, mukke ɲana, o su wani gollu bane. Alhamdulillah, n sire jofe France. Yabo. Ken bira na kacce ke be ga n xanne, na toxi xanne. Yabo. Ma ken fe. Am ken deberi yimme, i xa am pan deberi katti, a ga na dangi bulala gayi, na wari quoi. Yabo. Parce que xummene, fonda ɲi bande maxa debe ke, a di n ke tere be na do artiste ni quoi. Iyani. Gare ma to ŋa ndo sere be ga gollu bane. Il faut que xa na fitu me da. Yo, kundu ɲani, xa ga la relation ni communiquer me na xa moxo be, xa ga gollu ŋa avancer moxo be. Yabo. Xa suna duro xoto do ken baten quoi. Ma ken fe. Bon, bande, a liye debe ke. Est-ce que programme ŋa maxa pour concert wa maxa? Programme wa maxa debe ke wace ma an na ɲoxu ɲata. Fina, lanti tin xada ŋa nti maxa. Fina, lanti tin xada ŋa yi maxa. N ga na ta xada yi maxa, n gare ɲa kon xada. N ga na ta xada nti maxa, n gare ɲa kon xada. Mais fina, yoxu ke do fini ku layi den do. Layi den do. Parce que ŋuyalle mammi fallu koyi. A jon kan koyi nte ɲani fini ku noxo. A duŋinda ŋa, aéroport ŋuɲinten kini. Ga ɲaganni kelelo ga laxe ke na texe. Gafu misaxa nga jofe ga laxe nti yan xan surti nari ta xeer ni moxo ko. Xada xa faxu toxo de. Afrique di guy dalla kille ke de. Ay, wutu, wutu. Dambe FM, salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Kore moxo. Jom alhamdulillah. Xor basin tanga. Ko bana ni anno xili na bugu minna mare ɲugo. Nan bogu Dakar taxe. Est-ce que Toxo ken Idriss Semega. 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 Jawaranke ɲan xalen ka lar bire noxo ke ɲa lebu demba Dakar wa. Est-ce que xor basin tanga. Kundu ɲani jom banan axi. Jawaran ko angi xibare muku ye jomu. Jomu tora wo tora sindi alhamdulillah. A wora xamare me xama kombe yene taxe ŋayre. Wallahi, wallahi. Aya gani banden kone. Amadu Banden Xadi Musa. Est-ce que Semega jani. Bawo nuru kenya ko, o ti kone tangaranga kiyani. Semega. Soninko xalle. Babu xalla tangana yimbe ɲi kumini ge janna so kungu tanni kefe. Est-ce que An ga na tanti siro na ni karni an ɲonkin to xeyya. Tongu paysa. Banden kunne ni Soninkara bedige ɲa i be sugana bu fantan cupana bawo na xame ɲa. Est-ce que Ndeysaan. Kone sangara ngi ada bambadun kuti Semega gile jawar wo dede. Yebo. Wori bire ke lebu dembo jeri jaw sangu mare. Tongu. Oranti ɲanuga arke émission mo. Yebo. O gantorono, o ganta fatamba kende berni. Tongu. Bawno odu ko Soninkara an ga na bane, an ga na bane supa tamme, tamme meme entele bugut kutunya. Est-ce que Wajibi ɲani o ga na Dambe FM xibare mugu nanti bande lasani no ngolen. Yebo. Ma bande mbolu Musa ino, ma bande Jiku Musa ino, an xawanta axini kuna. Tongu. Bawno odu ko comité en tigeni ga na an xeex nan caada saxante jeren. Est-ce que Semega. Xa Dambe FM oy duwanga xado banden cudo duwanga Soninkara suda Allah ganna o su jida Allah ntona. Ore ɲaga Allah. Amina, Semega jani. Allah ganna xanuye ɲongo o su kop mantondanga. Amina. Semega. Lomunu ɲano Allah no so xorondi xirtu beni ko kane Allah ganni dalla. Amina. Tongu. Amina. Semega. Annati nga. Isa Demba Xadi kuɲini koy ta makallu beri, makallu ci. Atronga, atronga, ama kallu beri. Atronga. Wori ke ɲa koti. An ga na dinkan xili watongoro max kawe, kawe ke de ger xili. Ken ko xadi de. Isa, ntina jawara fo, xa jawara fo fe de, duna suwa fo. Duna fo ni lenki. Bawni alhamdulillah, Isa de serge be ɲi dukane, xa alhamdulillah, ti, inti xalle to ko nan soro mo ke gilli, ay na xane ngen ke ben. Semega. A wori ɲaga Allah no jokora suwinga. Amina ya Rabbi. Semega, Semega. Artiste suga duna dang tatu guna xatindi su kuɲi telenke xanuye, telenke sowoye, telenke. Asude kuɲi. Semega jani, Semega. Ndaxa su kuɲi, ndaxa su xanta, nde pari mu man kuɲi. Semega. Asu tron namba ne ke akati ya Semega. Ngatna xada, assalamu alaikum. Merci, xirinde nga lingo danga buru. Nawari, nawari, nawari. Ko koren su kuɲi. Merci beaucoup. Semega. A Semega. Trinkandano wala harsa a ga to kinta naxa yime radio nka kiya Yaya gani Dambe FM xamare mukwani Jaja Buri Seta Yaya Gaku kebe gani dimanche ɲimme su. Ah, yogo ye killenga. Dambe FM, salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kore moxo. Xor basin tanga. Toxondo jamma noxili na bugu minna mare ɲugo. A téléphone ke tinto ndan toro ke siringa de. Allah xa ŋa pardon. Ntin kene Bubu Lemen Jayi, na mo gi ma Dafor. Ah. Bubu Lemen Jayi. Jayi. Radio Dafor technicien. Yabo. Ya, xola jamo, masala gaku. Xodo basi danga. Mashallah. Ça va, mashallah, alhamdulillah, bien. Modi ndo gundo. Ewo, o do kani lenki, nanto, o yimina ni ta plateau ya kama, ha. Allah me kitey. Comme ngere kebe, la kebe, Allah kalle ɲa. A to Allah kalle ɲa. Kan folo ɲimula bande ko la me wala, inshallah. Jayi, jayi. Na toxo sababu ni Jaji Abu Seta. Tongu. Yo, ay ni taxu plateau kam lenki. Toronga nga, jayi. Ewa, o invité nga o kuɲini o na wari. A toronga, a toronga. A toronga bane sasa kundu. Jayi. Na toxo ti sino ngara wolo ɲang. Tongu. A toronga. Yo, dalalo ko nanti, bawo ni ga o sino ngara wolo ko docteur ɲi ko jarna. Tongu, wallahi. Yo, wajibu kun ya taxu lenki plateau kam ni tigo ni mama. I ga golle ke be ga xama dari, golle yere a ne fe. Asante. Iyo, a duro ko te ɲa tinda do muɲu. Asante. Bawo na to lenka le me na golle su dambe lenki, wajibi ɲa na soro ngono kunga kan golle kana, soro ngono kan golle kana. Tongu. Tongu. Iyo, kube kan kono na kunya tin kundu ki la kan mo be. Est-ce que Iyo, cigano i mamana. I ga golle ke be kamma, Allah ganna ay dalanda golle ke noxonga. Wore ɲaga Allah, jayi. Iyo, Allah ganna wuyundo yonki saño commande, inshallah. Bawo sonu ko ti wuyu ɲan tambondu kana. Est-ce que Iyo, na toxo lenki o gami ko da gida la ɲan tatina Allah no en kamma o diga kusanten, inshallah. Tongu, tongu. Na toxo kumo radio Daforo, o ganyale muɲana Dambe FM. Asante. Bawo sabu ke jaja bulane ken ko to o taxuno lenki o ɲumulo na Allah mi kiti. Allah mi kiti, walla, walla. Yo, o tini Dambe danga, konen danga na bismillah. Walla, toronga, inshallah. Yo do, inte nga bak tambilen kam mota to pay no. Danga jo sa modi. Ah, ke gaku. Ewa, nuwari. Ewa, njay, njay. Ewa, kulu na katna bane. Émission ga ma ni telen ke na ko siri, wa telen ke Dambe FM télécharger. Telen ke inshallah, kat kanu gana. O ga kuldo bungana fo sagal bagana ko mo gorte inshallah. Tongu, tongu, tongu. Ay ta kuyi no kan tan ne, o dum ke dangana bismillah. Inshallah, merci beaucoup. Aywa, ok, assalamu alaikum wa rahmatullah. Merci. Dambe FM, salam alaikum. Allô. Salam alaikum. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Kore mo? Jamde. Mare ɲaxare, toxo nde jamu, an no xilli na mugu mina? Ni xa xilli Wawunde, nke toxo Jambere, Njamu Dibaga. Jambere Dibaga, Wawunde. Wawunde ko moxo. Dibaga. Iri joŋuy. I yaxarun di lemunu xori basintiya. Iri joŋuy. Ay, wona tan nanga Dibaga, na Dambe FM way kelle lamulane de. O kontandi xibaare ke a dano, o xana ke yigani invité radio ke. Est-ce que? Dibaga. Yo, woy kuɲin, woy xantan. A toro ŋa. Adan ko ɲindan xanta. Woy tindanga lellingen do xeeri. Dibaga. Dibaga. Xeeri ni ma bedegu kuwayi kunu. Dibaga. O kontandi burxawene. Dibaga. Dibaga. Yo, bande an kuɲinde ɲan, o yan kabilan tu kuɲin. Nowari. Yo, janna wi. Merci beaucoup. To kabilan tu kuɲini. Dibaga. Nowari. Bande. Na. Leren do tente muyengme. Ati to de. An carrière ke noxo. Est-ce que an de sugana de cassette, album, cassette suge de berdon? A morceau cugu dome. Ndo sugano ndi suwaru ndeberi. Afrique. Mais ndo sugana bena morceau cugu dome. Allah din koto maxi linci mandindin ɲaxanji fono. Mamadou Demba Ali. Est-ce que? Mamadou Bire Ali. Est-ce que? Nat Mamadou Gawa Ali, nat Mamadou Bandel Lassan. Ande ke ko fudorori. Jeme Bakeri do Daru Bakeri. Iyan saxe fawe. Est-ce que? Jeme Bakeri, aya kismere ni Demba Ali. Ager Mamadou Demba Sar. Togo. Daru Bakeri, aya kismere ni ke. Len xullu xulle ɲan Mamadou Demba. Est-ce que? Nda di morceau fanan kotu. Est-ce que? Jawar si garas kite. Mitimundi me. Deuxième. Soirée ɲa di kenga. Kada soirée ɲa de ben dome. Mitimundi muni ɲa. Tafillandi ke Isa Koyta fay taxun. Jawar antenne xore ŋure. Ndar micro prax me non xati. Est-ce que? Ati bay bande i tubi nanda. I kitungi falle. Pourtant aray baye ke sara. Tong. Mais gilalla ni nda kof ma kalle ngo bakme. Est-ce que? Amin xir bande. Sorodin xir bay. Do ma morceau bobu ni. Est-ce que? Mi toxtin soma mbay. Tongu. Nda dinci kandi ndeber gida ɲaxare ɲaxa. Pharmacie Sedi, a gir fangun kuta nanda ge xi jagi. Est-ce que? Almam dinde yaqe. Yo. Yo. Ke ya ni. Ndo sugano ndi dumuni ndeberi. Mais ken niya, i nda mi korni ŋuti ndi soxundi na wutu, walli ŋa na wutu, ŋa na soxundi na wutu. Na wutu, yebo. Kampan ndo Lasan Maxanci soxo, deber Jewara. Est-ce que? O girno, o dag Dembankani. Nkaw Lasan, nkaw Samnaye Silla kebe gi xirindi. Yebo. Ay ken ci dalle nga xo. Ndo Jebbo Fode, o ri ɲaxandi men kotu jagidi. A toroŋi ŋa. A toro, ay teren kene, artiste ke suwan teren kene. A toroŋi ŋa. An fam. O ri kotu no ŋa. O ri me ɲi Jawar xa. Jawur Kurajaje. Yebo, Jawdi. O ri kotu jagidi. O ri kotu Jawara. Kuni concert ɲa. Voilà. Ko sangu di me kutun quoi. Yebo, yebo. An fam. Dem tanja ndam concert deber domet. Yebo. O ri me ɲi Bubu Demba ɲaxa goyniti. Est-ce que? Ɲaxa ngi ɲeme tankerege wujune wurgiya, tampille wujune sefa di jogme at bandella sanando kunandak Jawar. Demba Tanja ɲandi ke ɲeŋendi. Demba Bilali ande. Demba Bilali Tanja. A sare Demba Tanja. A ko siri ga de. Wallahi Allah toxo ngina Allah. Xalif Jafar Mabu ŋuno. Musa Kureyra yino. Bubu Demba yino. Ɲaki Demba yino. Jangu Demba yino. A ga xalisi ke kinni ŋa fe tita ti de. Nti kiya, ay sikki, a di konti, a di kini ŋa, tingeri ko sere da, inti ampani maxa. Mais a ti, a ke ɲa nti, inti ampani ke maxa. Xa na toxo ŋa bireni ya, kemene ke ga min daga nti ke ɲa mi duna. Ken ke gello gana asko cuɲara la ken. Voilà, sel gaz, sel kemene ke ga mi gaz wal ke ɲa mi bakin xori molle ke. Allah ga ta. No ko ŋa kallen dimbrena. Anwari. Voilà. Ok, o ri fa. Yo, kundu ɲani, Yaya. Namu. Voilà, question gebe tirindi, bandere xuray gebe kini Soninko. Tongu wallahi. Yo, comme an ŋa tu Soninkaranta développement ŋa mi ɲa sirinŋa. Bon. Ken ŋa fe question gebe were. Parce que ken an xawa mena jiriɲa. Mama fam. Yebo, o wer ni no. Yo, an ŋa tu Soninko o ma développer ken no xusiri. Yebo. Yo, question gebe wono, ken an xawa jabu kinno. Mama fam. Yebo. Yo, Ŋerna da ŋo maxa presse. Yo, Isa, voilà. Ŋerni yo. Na Isa, na Isa ke ŋara ma quoi. Yebo, ŋerni do ma. Yo, kundu ɲani, waca, bande la sana. Ay mu were, ar fatan fasi gebe kino, ha? Tongu. Ko kuma, audio keno ko, a femane keno ko, ŋer kebe famu. Sofon no. Ŋer kebe famu sirin, sirin, sirin quoi, parce que ko an ga na digamen ko, o ga yille na retour ke a fay. Mama famu. Bon, aw, sere duranta maxa sugana daga prochain quoi. O comme a daga collaborer ne a daga kara quoi. Yebo. An ŋa tu soro yogoni wudu, a ke noxo populaire ɲi so an bana maxa. Yebo. A do sere be gana me ɲi noxo be. Ina haxala kebe do me hana deber do me. Ŋer kebe fam. Mais sere duranta maxa a daga mo gene côté. Yebo. I ga fini deber do quoi. Mama fam. Yebo. Bon, o ri ken fam, ken xura be suda. Yebo. Donc, bande mu dunge, a koyno nanti programme i maxa. Mama fam. Mais bande geri debe ke, bande la sana an geri debe ke, an geri France. Amma ta ke kono da, mais nkena har koreja feti ke do wacina xa xaso ken baka. Wona konte ken, ken ka mo mbase ken ka ma kebe. Yebo. Ali ye debe ke xaso. Comme debe ke sugano i ga telle ɲaxani, a do sindu, a do sorongi xilli. Yebo. Bon, est-ce que soron jope communication ŋa langa? Nanti mulla comme Soninkan sugano ku. Donc, i ga ma daga saloni ku a noxo, a do salni ku noxo sugu ɲaxa. Donc, i kundanga inta topun quoi. Est-ce que an fam? Est-ce que sere de bande manaxa ken kille, nanti ɲaxa ŋi maxa do kanari sugu wolli fotana? Na wutu jawaranko, na daga taxu duna harina men suta. Est-ce que soro joppe la xinan ken kille? C'est-à-dire, ali ye do sasa na, est-ce que an commencé na lo mouvement niya? Ko soro nga invité ne, i xibaru nga na tan na li sangi danga. Ko artiste dun kutu moxo. An ga ti no ŋa, ntu foto wali sere, lantu foto wali sere. Parce que fo yogo laytini a biten nin ke imano. Comme ga ɲa liye ke nga mullo jama ke noxo direct ɲa. Yebo. Lay soro ku jeligi nat, a, mannen cigi gemen xiri. Aha. Mais lanti ken ko de. Yebo. Parce que ndaga di ɲoxu ɲa batten fina. Aha. An ga na ɲi fo yogo fersene, an ga ta ŋi gara ŋu tanguroni si yugo fakkanta. Fulla yugo ke ande ta ke wuta maxa. Kenniya, andu tun nanti, an bu ballin cokke ŋa timmante ɲana ray kandara ŋutan. Est-ce que? Ni yoxu kiya supporten fina. Tongo. Mais sugege inda xarin xirilen ke antella. Ah, donc wacca ke an moxo go muntenni. Voilà, yo. Koreja feti ke ina konginda liye bisika ɲimmi man jamane ke, ke an konginda Isa. Ah, keta ko dari, o dari tu keta. O dari wakati. Donc, o dagi kebe gaye. Ay, me do ko ko ranga ke. O dara kawo. Yo, o fam. Koreja affiche. Yo, Koreja affiche fa, ya fa. O an debere. Yo, Koreja affiche ke gagnan. Ina ko inda, xasu filiya do Koreja. Yo, mais o kur fam, Koreja dim de, nan, ari bito sikati. Aw, check. Wala falle. Sange ke ado ke i digama kama, ado Sadio i digama kama siri. Wala nke non kundunta, ntina me fami, nda buguti killesu. Xarsa nke ke ngalla falle, ngi falle. Mais Koreja fête ke an serge be gedi nke mori. Nke me do confirmer ko. Parce que liye, mudag noxu. Xari sesa garen ka ɲaxa ngi ɲa, o gudag no. Nkini yaxare ke sokke Bilali. Yebo. A tinda na micro ŋutu, ntu kundun pe, nto i musugano, o i me moxonin tu. Yebo. Ntir jobo a éviter, a ya foni soirée. Yebo. Nte tene nga micro ŋutu, nanti mecce ɲan fike. Yebo. Xadamare me inda kebe ɲanga nga gamma mana, maxa bure ɲa sere. Surtout xa jongu ɲani ndo jobo naxa. Asante. Ani faba ni paba. Tongu. Faba ŋunan kacce. Eski. Fila fe, ya fe, ya fe kacce fe de. Parce que anan xotu fofo. Tongu. Xadamare me maxa seren kotu, i ganan kotu, an ga wun moxo be, an ka maxa sere kotu. Tongu. Nta mecce ni mecce. Ini ngar nan daga regu ku kunya lay te di de. Kenke, kenke, a ɲi me bana ya fo na tani. Ouais, yo, sere maxa ɲa sere da fisiri galle, jobo gori ngora di cuga xamin mana Sadio Sidibe yakke keno ku i miseri. Eski. Mpete mbogume. Parce que o yaxaro, an ga no suga, an ga mo kinini ya suga. An ga ti ko, Allah yo mani ko, Allah yo fabri ko, ngot sor. An ga na to kinini ko ta. Ay ko an ga almeti ko se kune chep kawati. Kenya na girini ko. Yo, comment? Yo, ya. Ngeri Koreja fête ke wori, image ke be ngeri wori. Yebo. Comme bande gi gira geri micro laga. Ouais. Sali ke su an tremble quoi. Ouais, parce que a da su a da su kati me, sali ke su tremble. An ga na affiche ke fayi. Voilà. A photo ntey. A photo ntey. Mais Koreja i me délégation liyo maxa. Voilà. Ke no ngayre. I ma ko. I ma ko. Si, i de ko me ke de raga ko nguna ngunya. An ken de raga ko nguna ngunya. Buba Maga. An ga ta koti ger Mamadou Dembre. Ngeru xorana nan Mamadou Dembre. Nde ko na kota. Mama fam. Nde ko na nan ta anter. Allah ga nane. Mais bande gi giri, a ga sugu. Yebo. Sali ke su tremble. Nke im fama, sali ngalla nan tremble kundu. A su ko nuwa mene. Mais kendi mende réflexion kinan ken bande, kendi mende simbo kinan ke, ken kota. Ken kota, ar soyen kininga, ar plaisir kininga, kallen dimbire na lagan tax mungunde. Lagan tax mungunde. Comment? Parce que kam moxo lagan tax mungunde, sera naro jamana en première fois, sali nan dilinke tanken toxo. Sali kere ita tirimbe a lew. Iyo, nuxu ningaro ga dara dogo gol. Ma ken kota foto fetki. Iyo, ke aya. D'accord. Axa keta, sugano ŋuno kungan xoran ken. Mais an ke lemna lamana nguro. Soro gir kunkuna nan kunan kere itim dem tel jawar feti a congé do ko bandella sa. Est-ce que? An ga ti ken ŋo sin xada dor tronde daga do tuna. Est-ce que lay mungun do ken cuwari? Ah, lanta. Ngana xar wujune suwari a koti jamane ke noxo. Lant mungun do Koreja feti ke. Sababu ta na max jikina, na max yille kini. Asante. Max ɲangi dang fisri ngalle. Tongu. Lant mungun do yisa. A andi lon Koreja feti. Koreja feti. Ok, merci. Yoro famille kita tumindun jabu masiri. Jaje. Daga jinnu mini finani. D'accord. Parce que an kene bande tampi dini abu. Ah, ante hinnene. Ok, wacha o ga tegini sere be sasa, kenni Koyta ɲa, Isa Koyta. Yona tandanga makalu beri tinto micro kay. Koyta. Naam. O dan de bande wori dome. Masala ŋanun cufo noxonŋa. A wo ide koyi. An ga sigira be i bande danga. A noxo xo a ɲana manager ŋa quoi. Manager ni mane, sere be ga sikki artiste en xibaru ŋa. A ga projet ni murunu a danga, a ga événement ni murunu a danga. A ga rayini, a ga moxo ke dame, je crois ɲimme ga tu moxo be. A ɲana danga ken cigira i lenki. Ari ya do sasa naxa. Yala xaye wurunu projet ni kamma ba fube ga xo xo a demanden karanga. A do Alla ga bakka xuranga moxo be, duna sulaga walla, a do Alla ga marché ni do gollun kitana moxo be. Est-ce que xaye ken kille kamma ba? Xadi joppa ba? Ma finne fulla yugo ke ya karanga finani. Yo, Nawari Yaya. Koyta. Joxoti tirindinde ŋa. Yebo. Voilà, comme a ɲimi gere komo beta. Yebo. Artiste ŋa na ri jamane ŋa. Yebo. O fe ŋen kebe artiste kana mbugwa, a suna wori. Sella, yebo. A suna tu. Donc, ke mana cigi d'ailleurs du, ŋera toxo kerendi Koreja fe geno, parce que ŋem ke membre Koreja, bureau ɲa. Yebo, nda document ŋa. Voilà. Nge ma Kefin Koreja bureau ɲa, je suis chargé des affaires extérieures. Yabo. Donc, ndi bande, i tuwa ti ke, o ga artiste ni murdi, Mama Dembo ko, nta bande, xada toxollondi. Ita, nta xada toxollondi. Yamo Jawara nke ɲani, a ban fana, Finlandi, su gana ɲani, a xanadi. Yabo. Ana ko foy. Après, nda kimbande, ma nti ndan toxollondi fende, mba kunganda. Yabo. Nta ma gemma xay fini, ma de gemma xay. A ti ndi kinna gomdu me. Yabo. Ndi ko Sadio, Sadio Koita. Walla ngeti fofo ku dambati. Ada gira ko yere fada ke. Voilà. Sadio ti ngeti fofo i ke dimbati. Donc, ɲa kundu ɲa ke, problème tey, bande, an lono fe ke yangri su. Yabo. Wucce ga tera din xira tinanga taysan tinam. A at soronti i diga mukude gauche à droite, nta bande, nti ɲanda londi. Maxkon. Yabo. Ɲanda londi Koreja fe ke, na tan cuguna, maxkon ken. On verra a kota ngana bibe. C'est certain ngana sikki na tantrono, ken ke dan ni xa anno xa fay. Yabo. Yo, ken ke dangi, Allah ken jire dangindi. A sege tribune nga, duna su xar wori. A giri ke xa bede bede. Sal ke xar xumbene soron ko ngindanga, nanti bande ar xa fe ga a de lungoti. Yabo. Mais malheureusement, on takini. Ken dimi nangi. Malheureusement, on takini. Ar parce que morceau ba, fe bana de bede. Mane bane xande ke jabu. Parce que programme ni ɲan. Ah, jama ɲa gabe. Jama ɲa gabe ni programme ni ku sal ke xa heure ni ɲani. Aro haram no mugu ngana lere rendez-vous ngini haram no mugu lere be interi. Inda ri kini wuro lo xa programme tuna chamboulé. Voilà, kinyan cigi a gama takit. Mais wati ke len ko tage. Xarna liyere radio ke a su kefini artiste ke wurginde ɲa. Tongu. A su kefini artiste ke wurginde ba len ko de soro mugu lenki i ga terinke soro terinke lenki. Seli gam da toxo mugu, da toxo mugu, i gam da ma xanne mugu, da xanne mugu. Donc, qu'est-ce que fait wurgunde ke ya? Xasu be ne, xa me ne ga taxo yere, xibar sankinda no ngana xaya. Way xama mana, parce que orante na wor xagam golli dome. Fo ko da xana golli dome. Comme xer ko projet. Nanta projet. Projet ngo ma xiki. Mais pour l'instant, ana san baɲa, o terenge, o guɲanga kamma, o guɲanga kamma. O gana findi birambe. Antan xaran kumpa, parce que xan xibar sankindano. Antan xaran kumpa, xana ko radio ni ndo sitini ndo fotana. Mais o do golle ngedi, inshallah. Gollu ku ye daga na timo nga. I daga na timo. Voilà. Fo ma hablo. Gollu ku no nga xota suma ga kita de. Pour l'instant, kebe ga xoto kuma fina, on a salin kita, sal kindar clair et net. Le reste, tout va y aller. Inshallah. Donc, sali ke kitande ɲa xoto. Or kiɲa, voilà. Mais, axa, inshallah, il est dans les bons. Ok, o de famiye kita, o de famiye kita ke. O de famiye kita tirindi dunga. Sasa mpaga tegini kata ay me ay sasa. Kesi o tana i maxa ngemula na poche. Yo, komi ke hinne ne gere jaje de bala. Ke question ni nan no wuro. Et en plus, xadi yayi metalla nga avancé di siri. Bande. Naam. Ngemula na tu anga artiste ko ke noxonga. Est-ce que foda manka noxonga ba ngana ken kita kumbene? Ala ga ntallan cegeni ni kamu, ala ga golle ke tallan nga avancé ni nanda maxa. Ala ga, c'est-à-dire, ala ga gollu kusu yuruwa ni nanda nga foda manka ba. Manda su kita noxonga ke tan ke maxa. Artiste ko ke noxo. Ay, an ga ti dullunten ti fakkant. Ay, an noxon ke ngana fo an ga ke du. An ga na ti sangira ga da nga limite lo duya, a na ɲi futa ɲigo kegem le kille nciginda kani. Ay, mungu futa ɲigo ke nga ke, fulle ke to kudu ke tan. Ke ɲar kane o. Ay, fulle ke kende folla ko munyan kane ke tan. An ga ti alhamdulillahi rabbil alamin. Artiste ke moyen nu do man. Yabo. Diplôme. Yabo. Ni diplôme ni sikki ndi kitin kitek. Yabo. Ay do carte artiste. Yabo. Carte artiste ndi kitin kitek. Aha. Carte da artiste ke are kam moxo. Ay ana mana do mana sirono. Carte artiste ke. Par exemple ndang waci. Xo waci, par exemple ndang waci nke mule nanda Murten. Yabo. Lay trente xaringe mun identité ke wutu. Ah, d'accord. Parce qu'il est déclaré. Voilà, an ga na déclaré. An ga carte ke koy xari frontière gumu quoi. Direct ni kille ngalla kani. O artiste ɲani ke. Voilà, parce que i différence lo nan do soro kuna xa. Na to xa ga maxa an cakkiya. Yabo. An ga da duna ma no kusu. Migeri an do soro ku bogume. Ah, kiyan. Voilà. Kenke, o de famiye kita ke nga arsa, mais kebe ga da manka de. Iyo. Iyo, fo an na ke ɲa ko na mo. Kebe ga da manka golle ke no. Iyo, iyo. Bande ngana parce que kebe ga manke bande, an ga ma ko yere. Donc, soro kulantu tunu, kebe ga da bloqué. An ga tu, nkonu yetu koni sere, xoro terin kene koni. Ba, voilà. Kebe ga da manka. An ga na yanqa radio ke, o de koye ga kalla. Yetini mige yogo ge kita ga ti de émission Terinka Dambe FM. Voilà. Bande ke do ke ya da manka yelona me wori. Ken sere xoronŋo Dambe FM o i ga terinka de. En plus, xadi xaxiri ma nan ni yere du Kenya. Na xa hamira finintu. Xa ga golle kebe kama. Na tuyindi soninko kuyi xadi. Nanti xa gollini yadanga. Xa wini xa yaxo nga yada. Xa fanxeni yadanga. Xa musique nu kuwano ku soulager ne. Surtout haro ku animateur ni yere. O ku birene xa musique ni kuwayi. O ku birene ba kuɲale. Nkela musique yogo yana na dédicace siren deberi yogo danga. Ken na sirin danga wodi galle naxa. Asante. Tu vois? À cause de musique. À cause de la musique ni kuwani. Donc, o xa de émission ke taxundu do kenye na xa xiri na xa xiri na xa kiɲe yere. O da xana haqli faraxe ɲa dome. Bawoni sere bane haqli bane, e jaman gebe, haqlen gebe. O da xana taxu. Sofo yogo wono, wala o kuwan kati tirin i pose na xay, xano jaabi. Xa xa noxun pakani sefen gebe ɲe. Xalanti kongo noxun cuyi, ku noxuni ya gefe. Donc, xari mana ni kenye. Digame dofo ndare to maxa lato. Artiste axu ke noxonga. Fube gede bande manka. A gana kita xumbene. A ga tunanti xobe laye kamulla gana. Oye mulanna ken tundo isirde. Parce que fo na tuwa. Antu wallo dangi no ta. Ay dangi te, dangi la te na. Xotanke, bande. Xotanke kenni ngey mo xota be kamma lo animateur axu. Donc i gani ntirndi kenga. Ne ko, ando kono. Ça dépend. Ça dépend xota be gini, o meta na lo vraiment be a ɲimme gedi tunanti noxuni be. I xoto, o su la wi partager ni me naxan. Voilà. Partager ni ma, o suna mede me i ga kunga kalla, bande ga segene ba kun kamuko. Voilà. Ma kundu ɲafe. Donc, kundu ɲanta, yel xara ngir tunanta xadi, bon, an bloqué no. Wala dangine, y a pas de souci. Oui. Wona dangi. Bon, ok, bon, yaya. Ndugu, ndugu, kuɲindu ɲanere ta, kuɲindu ɲanere. Yo, ndugu, après, Buralay Gay Tanguja. Nar kuɲindu. Ati, i wan kuɲini, soro ɲani maxa, i mulina lo liɲi noxo. Ngobi Diallo. Ngobi Diallo. Ngobi Diallo, an kara. Ngobi Diallo, Ngobi Diallo, voilà. Ati vraiment, i mireme xirni radio, i mireme teringen radio. Mais an ga yeri tante tani mamme kori nan kita. Donc, i wan kuɲini. Bubu Leme Ndiaye, ar question yogo tere, mais déjà wodi poser, wala ntaxi poser. A tangoro suge moxo, a gelana lo suge. An gadi album ni be bagandi. Bon, a gar kube ko to di ko, ala ɲana a lege miso ke legre. Wala ntax kuntirna. Ado ko ati donc, ati wan kuɲini. Donc, kuwanere Yiba Sissoko, keni Mauritanie ɲa nak, taforo ke. Ati yagoy. Ati wan kuɲini. Donc, ati xar tante moxo ndambe su. Yebo. I kori nan kit quoi. Yebo, yebo. Donc, kutu ku toxonin ti quoi. Yo, général Hamidou Boubou. A ga da foron ke ɲen, ati rexenu i dan na me kita. I kori i nan kit, i se moxo ndambe su kori. Yo, iti yalli ye radio ke, i so wote, machallah. Yebo. Bon, a gebe ɲanta, girma xare men su so wota, alli yere, l'essentiel. Donc, kundu ɲanta. Yo, yaya. Namu. Golle ke a kiɲe noxo be, xomene ala ɲana ha, o kunta noxo. Yo, ko haminte, ko programme ni ngobu ɲen. O ku kun pourtant, yo, xa nugo, o go legeri digame ke noxu be. Bon, comme bande i me ga konto non développé ne, parce que sere nge be ɲan terin kene, i haju ɲane no nga sir. C'est très important. D'accord. Voilà, bon, bande. Naam. Question ni ku noxo nga, comment kori jaabi no nga, lo ngalla. Ɲi mena no nda maxa, c'est-à-dire an ga ngara ku ke noxo nga. Est-ce que équipe wa maxa ba? C'est goliye ɲo ku ga xa maxa, ko timindi foni do, et cetera. Ko an ŋor kesi ya maxa, debe ke yere, hari sere be ga na an giri ndi ande délégation, xala ga tele événement ni deberi, noxoye noxo nga quoi. A na ɲi duran xota me ɲa noxo nga. Digame ke tegini xayo mu filli suway. Yo, parce que comme digame ke toxo filli suwa. Yebo. Lay non jabini fina. Ouais. Pour l'instant, orchestre duran to maxa. Ouais. Troupe allo mu. Non, non, pour l'instant, on ma troupe duran formé fina. Mais pourtant, bande troupe ngi ma. Non. Yo, ken kara me yere, njembu timana bane yogo yere. Wadda Sissoko. Wallo mo ya, i di metu, a di metu. Yo, ndo Wadda ke ni gol ɲang do me yimmi sax. Wadda Sissoko a yere. Xa, équipe ke mo formé. Iyo. Nanti ko an sugano, ko an dantimana, ou bien ko an guitariste ni, o ma formé fina. Est-ce que a xa haqilen ŋa na i deberi ba? Bien sûr que a yo haqilen ke. Yo, ya. Bande taxunu, Isa taxunu. Bon, ha programme, on tumulo na suko. Programme be ga hamaxan kuru, on tumulo na suko. Mais est-ce que hala layidu xanne ŋuntu hagana ɲi programme be deberni? Il faut kan bugu yere, o na terinka, duna su na terinka, o na ku soro na, parce que soro haju no siri, o lan to raxel no, parce que xamo autorisé. Yebo. Mais programme be ga hamaxa. Est-ce que ken programme gana ɲirini, a gana timme? Est-ce que xaw layidu ŋuto danga, xaw kono danga, o ga sefena kamo da haku ɲime? Inshallah. Inshallah, o ke layidu ŋuto xada. Xaw ke layri ŋuto. A ko siri ŋa de. O rantini xadan xa, o xenpene yere xa bane. Yo, ay, ken ke. O mu ken ko de. Yo, comme digame ɲan gona so ko. Parce que non xoto ɲane soro ku maxa. Mais surtout banderi fana ɲagene debe ke. Soro ku ɲa mulina tu quoi. Mama fama. A xo ken kota, xumene dimanche sere be garnere. Donc, a ri ndo ke ɲa xanne maxa, Dibra Lagay. Donc, keta, o la, an ŋa to la, sefen non kamma siri, mais comme a non ŋa a bulo ko maxa quoi. Parce que non ŋa na hota a ga xarde mengre a ga wuɲi, il faut que xana ɲi lerni ro na ke sefen ko. Inchallah. Est-ce que an fam? Feeling passé moxo be, parce que sef gebe ɲan dono baten ko. A parcours ngebe ɲan ko. Donc, yere o murna hama parce que sofo ɲan to ko. Sara xo a xote yan. Banden na li debe ke a do sasana xa, radio ngebe ŋi. Première radio be no invité. Dambe FM an. Donc, Dambe FM fina kido invité kita. Cimme ma sara xun karandanga. O xanda fufu su fini kina. O na fufu su debe o programme mo ke jabta xay. Après, ken pale kita radio futan xando invité. O sumbano. Voilà, o sumbano. I sunu rojo bani ɲa, mais ouverture ngi jo pere xebe. O xanta fo kitana o ga ɲana xadan fisiri ŋa. Lenko daga. Ay ko xumene o ga nti ɲana kutu ku xadan fisiri ŋa lenko. Parce que o gar falla xabane an o gar kele laso. Ay commence wuɲi tudu. Voilà, ma kempe. Mais it sere lant mungun di kin cigan to puninde. Asante. Yo, Yaya. Nke gar gollum fam ba me. Parce que bande ke be gedi d'habitude nke sere ngana ri ke plateau caméra. Man nan xawo. Ay lenki comme bo ya, comme ko publicité ke no. Comme ya, di ɲaxeɲen. Ya, comme ya garo ya da ke la tono, mais question ni ngono ɲimi min banderi xanne tiya. Ngam laxen, laxini. Allah kiti kunduwa, parce que Allah ra kisi. Allah gana seren kisi, Allah nan kisita. Aw, wala kama sankota. Attention, seren ro na aljanna, a na ɲi golbur ɲangana ɲaŋa. Dernier moment kisini, bande kiso maxa dernier moment. Alhamdulillah, o suna Allah tiga. Mais o gula o sembe su deber noxoni. O xagla wa wurgende be deberni. Inchallah, keno yimme, o gira ɲaxare ɲana xadi. Surtout yaxare ngana ro suge. Biliye ke xote ɲa, ku fa ke golle. Nke gana konanda ke golle. Hakatu ati lommu ko enti wala. Parce que angana ti ana kero tibabi golle nden dome. Wala marché. A xoto, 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 xoto. Mama fam. Mais surtout yaxare ndumbe, nallo ke golle kundu, surtout ari fana ɲane ari. Parce que bande ɲi a xo remme, a gana sare. A da gani saxe noxo, est-ce que yambana? Donc, bande a xo a ga bange ya waca quoi. Parce que jamane be a gare waca. Jaman xoto, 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 duna tana, duna tana, a do a ga ɲi noxo be, sérieux na fa. Mama fam. O ga ke laydu ŋutranga, inchallah, a ga besoin de waxati su, magaro ɲa kote. Hara gam besoin de waxati taxo ersu, wolo gana taxo noxo be fu be ga bande demana. A ga yi moxo te ke demana, a ga golle ke be kamma. En condition ay mgir ko moxo be kine ndunge kamma. Kine nduge en kamma. Mama fam. Kero bande tax sebeni, min ke gana fu be dun tan ker ko ni wonya. Est-ce que an fam? Parce que ɲi me xare ɲi. Donc, kundu ɲan. Bande. Na. Ambre Sénégal yi, manga baka, est-ce que ando xabila tan ni rome artiste ngin, a ga miya soni. Ndo xabila tena Fulle. Fulle. Mais ken Dakar ati. Voilà, ɲaxmala lomu ɲan feti ndeberi. Grand Yoff. Grand Yoff. Ken ni ɲimbe legali. Irin ke invitation xayin moxo be. Ir ko nga xaran kundoy. Fulle. Yo, mais Fulle be gana ay soninke muku. A soninke. Mais a daga sugutu fullan xanne ɲa, esiɲa. Nke xa daga sugutu soninkan xanne, jembe ɲa. Jembe. Mais a fa logu bogu, ay mir doro mangu tar kininga. Atu métier ken xalle ɲa, ni nti ɲa ni ndan xasidi, souvenir ɲa, nguro no kusu, ngu mungu di nti yampani mba. Est-ce que Mais o fate bak falle me, o ga koyu fili kitana toxo accident Dakar. Allahu akbar. Xalle ɲa ndi nda bogu me. Mais doro ma ke, n kora supporter ni kitte ke, ndu bagandi a nari n poseti ɲa. Mais tout le temps, ngani n poset ke wuri, ngana doro ma ke wuri, ɲa xanji ni pinda. Allahu akbar. Yaya. Namu. An ko golle a kiɲi ma. Waxati nga kiɲi. Ya ca hôtel, Bande. Est-ce que sere ndura nga maxa? Komo, allo yarti saxu. Sere dura wa maxa, an préfère ngeni, a gar fofo de branda. Sere, an ga tunanti ken sere. Allan toro lolo an ga ma ken kaman toxo. Sere bane yan de. An na ɲi soro fe, mais sere. An ken banda lanti tel lolo, an golle ken noxo. A kamanda ndema ta demande xempa yonki, a nabure. Donc, a wurun xen xo a tuwa xo a da sukinanga. Est-ce que ken sere dura nga maxa? An ga la kon plateau ke kam. A sere dura nga maxa, ke xale sere bane a fe, se fe ke fagen ke. Yo, ni man kata ko nan sere bane fe. A ko na sere bane fe. Yo, sere bane fe ta. Sere bane, yugo buɲin. Yo, a yugu nga yaxaru. D'accord. Soro nan dema. Devoir ndeber quoi. Merci beaucoup. To anan diga men ke. Pour femme. Ok. Attention, nous on est là pour piéger, o kun soro ɲa boto. Voilà. Bon, kundu ɲani, donc, wacce yaya nafa na. Eke, Bande. Naam. An go maxa jamane ke yere, alle ke tande bito jatu ɲa yere. Iyo, yalande yere xa bire moxo ŋoro maxa yere kam moxo. Bawri yere bire moxo wada Afriki, inte bada. Kenne togo ya. Iyo, comme an kembe an pinari inte ngana ngama police ɲime yan kandi fina. Iyo. Ya, ande yere xa wori soninko maxa kam moxo yere. Ah, ndi yere wori soninko maxa ɲa xadime kutte. Aha. Soninka xuyino. A ko siri de fo mi manka. Ayi. Yere xa xadi. Aha. An cumpun nan ta xalle maɲa. Aha. Parce que an dan xabila ke xalato ɲa. Yebo. Yere do 40 ban. Aha. Mais fo garan ki surprise an ta xalle maɲa mate. Yebo. Par exemple, nan wacin ke faga Bondiya. Yebo. Men coro ku faga fitene Korobeyini, Torsini. Ah, xalatu. Overville ni. An ga tin ke do kullato ɲa. Mangande sama xoro, sama xoro ko, voilà, erreur xoro. Fo gani kitwac. An ga tin ta xalle mo ko ani paba. Tongu, tongu. Wala yere an mare men nan ta xalle maɲa. Aha. An cumpu ke ran xati ke an din me kitan téléphone ke, assalamu alaikum, alaikum salam. Xana me wori. Met xanti me wal xa am na wode. Voilà. Comme ça xana me wori salni ko ani soninkan pi gana ɲata. Yebo, yebo. Voilà, kenya inda xa deben cangen ko angam dag tu fofo daga ndam pami ke ga me wal xa. Har xanda me wori bane. Kenya ni fu xore. Salla khairi, voilà. Allahu akbar. Yeren kundo ɲa. Tongu. Ok, o de famiye kita ke harsa. Bande. Na. Lemine ɲina nga harbi. Aha. Me xa yancino an daga fonne. Yo, ok. Ŋemulla na tu. Lenki artiste axu ke. Ana xa soninko maxa kam moxo, xa soninkan artiste ni. Ŋaraxu ke na xa maxa kam moxo lenki. Bawoni critique gebe ya kama, nanti lenki ŋaraxu wada daru inte bana kundu, et cetera, digan gebe, gebe, gebe. An ke ɲime, an ke ɲime maxa kan position yi lenki. Ya, an ga ti soro kudu ku kenko. Aha. I ti dullunte lay laxanten kerni, xa seferante laxanten kerni. A ko siri ɲe soninkan xanne ŋona famu. Parce que a ray wa kilen dullen ni ker xa wandi sefendari. Yebo. A gilli do kenya dinan tina ndaga feri ɲa yigande ina rini xulle meke. Tongu. A gilli do sefe ke. Tongu. Nke lantu wanda xalle juge. Aha. Mais lay ɲi ma xallen ken juge. Aha, yo, ya, haranga me wande juge, a ɲi me ya xenge ŋaraxu ke a ga siri kilene moxo kebe lenki. Ya nga ti soro kuntu ban moxo. Yebo. Yo, xa nke kenda. Comme ça, nke kenda ngam xoto, ami fondambi quoi. Oui, mais kan différence ni xa? An ga ti dar do lenki ntu ban. Yebo. Dar artiste axu. Aha. I kittun kinin to ɲan me. Aha. I su ɲumin ti xarxan bani. Aha. I su ɲumin ti jiran xol bani. Yebo. Mais o lenkin coro fo surni xa xoto xina yampi max nke bande. Lenki ngana basaro ni ngana sigi nate nke men ta artiste kutana ɲi waqi. Aha. Nxalle na xartumu ɲa ya xalle na gani laɲi. Ah. Ke ɲan do toxo falle. Ke anda xa toxo falle de. Voilà. Aha. Fo tana xa me, fo tana xa ntono ngale ke ngada xa toxo falle, non? An ga ti kebe gero toxo falle. Aha. Men jangun ni xa xoto. Yebo. Xananin ni xa xoto. Xanareni ku. Yebo. I ya no na xa yigo tullu, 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 tullu. Ken ko xadi de, ken ko xadi de. Lamseti ni ɲano ma xa yigo kutu, kutu deru. Est-ce que? Yogora irin wa ci, na rin ke privé, na ti, i bande. Bubu Samu tandanke. Yebo. I bande Abdallah Tanguja tandanke. Ya. Wati ke, nxana buku na xoto fantange. Ken maɲa. Xari nda Abdallah nda gom kila, nda te bande sa na tu. Ke, an taxa kapan coro. Kutanga, a na ɲi mamu ga ke laqi. Wallahi. An ga ti ɲan xonna xun xiri. Tongu. Voilà, mais on tuite nan sere su ga métier ɲan, soninkan métier ɲan. Tongu, tongu. O sun do xanne ke a batte, ku do no dutu, xanne ke nan da kane, xa keranti sere fondamin quoi. Ok, Bande, Bande, Yaya, namu. Bande kone, WhatsApp groupe ni fans club ni mamena ma. Nke. Simano ko fo ŋimma. Simano ko fo ke nga muku. Yo. Ma fotana. Simano ko fo. Jarat jayni ga sitike. Yo. Sumpu ko fo dimoni yimma. Sumpu ko fo dimoni. Yo. Mais groupe ko togo bugu di toxo di. A di ɲim groupe. Yo, a ɲimme, o nda ɲimme. O nda ɲimme xalle ye, a ɲimme personnel. Bande toxon sabante nga kamma, mamena ma. Bane andi. Bane be ga maxa, soro ku. Finlande ke ɲi no or ken ci. Har ke supprimer. Bon, soro ku WhatsApp ke. Entre artiste ke do groupe WhatsApp ke. Men di torane quoi. An ga ti i be ga na toran xili lu katu do ya. An na toran kiti. I be na jomun xili katu do. An na jomun kiti. Kon. Ke kaman dalla de. Maga mu ana Murtani a dalla buru. Dambe FM, salam alaikum. Ah, a daga. Bande. Parce que groupe ni ko. An xo sara yaxare ŋa ni lalle fanan taxundi ro munda, lendu njaxa xunda. Yille ŋa na kira nat katti mbuci fotana ndewe, nugu na jilli lalle, sar katti le munga gilli. Allo. Dambe FM. Assalamu alaikum. Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kore ma wor basi danga. Masha Allah. Ko bana an no xili na mugu mina. Nke Baka Mauritania. Ah, toxondo jamu o de mati kenga de. An nan paxu toxo. Nke toxon Siri Kamara. Kamara, ka goro. Kor basi danga. Ayo, o ma ɲa ka goro de, mais. O ka goro taba to ke. Aywa, kiyani. Yo, comme xa ɲaxali ki hay se ke. Kamara. O gari bande mugu. Yebo. Sefene. Andalla kille ke namene. Ndalla kille ke siri. Anna yam po maxa de. Ay, o su famuno, o tunan de serenge be ɲanda habate. Wallahi. Yo, gari xan ni wa tamiro. Tongu, tongu. Yo, MC. Ah, a kuto da na nga. Awa, jaja xa daga. Bande. Groupe ni ko. Wala, an ga ti kunduɲa. An ga na mexe njiran xoli te ŋutu naro jilamane ŋa ga lalle. Wajibi ji ke toxono. Mais lalle faka ke ji an ga na poli njiran xoli mulle ŋutu na kine wajibi ji ke mulo ntabati. Groupe ni kun kunduɲa parce que teme ɲan. An ga na tana jura mulle ɲa kori katanga na korin katanga. An ga na tana bojungu ɲa kori katanga na korin katanga. I be nda daga ti siraxu lexe, an ga siraxun kita. I be ga na daga ti fontena, an ga fontena xa kita. Parce que xana do xanare inti bande. Inte bana. Xanare yo ga du tintondina antini ni mawtu la xar na kine. Est-ce que Mais ke ɲa faga goɲa ŋureru ga fini ndo moxoni ndo moxo lo munde ber. Kuɲa ndo tampindi de. Parce que xiraxu lenki. Xaramire menci xiraxu mu danga ntere topuni. Tongo. Parce que an ga saxu kubeni, ku ɲante lanxobu jonku xulle. Ndeysaan. Ina kumme jaabi, ina ɲankanda, Alla nta xa segene xara bada, Alla ga ma kafa ŋa na yaw. Est-ce que Alla ga no kisi Alla ga no suturi. Alla ga no suturi. Alla ga no kisi mesi bo. Amin. Yo, merci, wore famille kitake, jaje. Waxati ŋa a daga buru. A daga buru. A daga buru de. A daga, a daga. O taxi ke me maxa keta. Nge mun kunu. Bande, sasa trinkandano ŋa itine mula ye mundu na maxa. Gelo laga instrumental yogo kinanga. Alla ga suguna kama. Yo, ni foto mbugu me i fonne. Problème te. Kati ke, est-ce que ɲime be ga dagana kunda Alla ye sugunu ke kama? Fo ke fe jo. Ok, yo kati ke billari wona micro. Kati ke billari wona micro mbera koytanga. Yo, aya gani manager Scorpio key. Yo, ana sere xannun kini. Iyo, voilà. Ken palle ke to na ri tanganga. Wona nde ɲime ke wara dome. Inchallah. An no gidi fata fonne. Iti le fin tanga ke nga siri. Parce que fama an cuge muku. Koyta. Awa, digal legoru be ga maxa kata dunayi. Waxati kiɲe won janki. Aywa, se digal legoru be ga maxa kata duna maro munga. Yebo. O yi mama na ti terinke nga. Koyta. O yi mama na ti xirinden xa, kumini ki xirindi. Makalu bari. Sere be ni roro, sere be gam kat roro. Togo. O tina suna nga sum mama. Inna warti terinke nga. Iski. O du nanti bande mulla. Wallahi. Har mo mugu i bande mulla. Tongu. Wati ke o ga kebe ko ngata. O Alla ɲaga, Alla ga no su dema. Radio Dambe FM. Na way. O ga ke barabe kundu. Xa barane. Tongu. Bande barabe xa barane. Wallahi. Parce que banden toxo bak, d'accord. Yebo. Xa radio Dambe FM. Yebo. Xaro kum be lenki, i be ga me ɲa tu Sénégal. I be tu wallahi. I di tu. Parce que o fe ke o war kata su. Buru, buru, buru. Buru. Duna su wanda war dome. Duna su war dome. Wallahi. Donc ken go ana ɲingo kudanga. Yebo. Sowoye, ado wurgiye, a ɲa xa danga wurgiye. Buru. Ken kamma, Alla ga no kof. Amina. Sorogu habe gina o fans club ni mi yo ma xire. E gebe xirindi xamene. E gebe xirindi. Gebe xamu kita yimme. Voilà, fo gebe xa yogoro yogo ma katrono. Yebo. Yogo habe ga ma kat xirindi. Donc tam mo xondanga. Fans club ko yi su mamana. O yi su mamana, o yi tigan ti terinke nga. Fans club ga ngati danga in droxoto. Ina droxoto no kitun kafme. Voilà, parce que golle ge a joppiya, a joppiya, on début ɲa, on te la fin. Donc, Alla ga na kofa ke jidi. Amina ya Rabbi. Radio Dambe, Alla ga na wi gilni wodo xasuda. Amina. Yo, Alla ga na radio ke wurgi. Amina, amina. Yo, sere kuyinde anta, o ya su kuyini, o ya su xantana. Xana xa do baraji. Yo, xana xa fa kuto yogo ye kille nga dalla. Dambe FM, salam alaikum. Wa alaikum salam. Kore mo? Ma jom ya, ça va? Ah, xor basi danga. Ca Jibi Sam. Ke ca Jaxate, ar nga bako wawunde. He, Jaxate, xor basi danga. Ma jom, alhamdulillah. A ken ga moxo ba no, a ga giri yigi ya sasa kudu. I kun ke ata ke. Ana famu yum ɲa a kamma ɲa. A ya cefe moxo ke, a ya tu, ana yayi boy gabe yayi gaba. Ana yayi boy yayi gaba ma. Non, lenki sup kaɲe ɲan, sup kaɲe ɲan. Ah, yiga lillinga, o kuwa me fo wori yere ta. Ah, tata na fori xaran, inchallah. Ah, o da kenya ko xaran, o tu kume yiga lillingu gana sore ko ta. Il faut que hari na ɲogon fentene studio ke. Problème nte xa xalle lina. Xana xa falle fayo xayi. Yo, o ku fayo gel soxbo futino ka kawan. Ah, wona tan danga jegte. Wo so sunke ke, ah. An Dambe FM way de. Wo ga da a xe xare kebe xa gere invité. Tomo wallahi. Yo, wo tomo na lo, wo xana kuɲindi. Jegte. Yo, Jaja Abdu, woran kuɲa Kulubali. Ntoronga. Yo, wo tanan sunke ndo xeerin po. Sunkulinge a do xeeri. Wora a xe xare ke xa kuɲ. A toronga bande la sana. Yo, wo sowoti sunke ke a keɲano kulo. O konta. O konta. Ok. Jagate xirinda lingoda. A lingoda buru xana xamane. A lingoda. An sire ni bane anda kono de ta fullaxu. Ya, bay bak. Gasama nga kuyidi de. Mamura Gasama. O député xore. Ana digi député kuyin siri. Ati kuyin dunga kaba. Mal Gasama xorant mulana. Ana kene Maliya. Gasama de. Ewa, wacke, ana mbugutu Mauritanie ni, ke Mauritanie ni ɲama. Ah, Gasama tire mule na ta xoni Bamako ay. Ah bon? Ay, a ɲeme. Ah, ok. Ah, ke da wa no de, merci. Ok, merci, à la prochaine. To koro jukuini, merci beaucoup. Dambe FM, salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kore mo. Ah, toro no. Kor basin danga. Ah, barakallah, Kulubali. Tora suntay. Toxo nde jam wo de ma de. Kajira do lomunu. Ah, Abdoulaye, mema Saramunu, Saramunu Mange. Kulubali, tora danga. Ça va? Wanga da foron. Tora nti da foron ko yono. Kulubali, o dan. Iro yille ɲan me waja, da foron ko ngu. O fa tracteur ni ɲawda ɲiga teli dem yille. Kiya. Ewa, Kulubali, Kulubali. Ewa, ora, Saramunu Mange. Ah, inchallah, inchallah. Inchallah, o duwa hadanga. Ah, inchallah, o duwa laga. O duwa mun hasus ko man. Inchallah, o duwa hadanga. Yo, kille ke a xote ne ta ken. A xote, a xote, a xote. Han tane o trin kene, inchallah. Inchallah, inchallah, a xote. Yo, gida ɲaxaren sa kuɲi. Gida ɲaxaren. Ya ga kille ke be kam Allah ga no da. Amin, amin, ya Rabbi, amin, amin. Duro xote ɲande. Duro xote, duro xote. Voilà, parce que Soninkara len ke ande tan ro no fofo ya na anto kuku jutuno. Asante, asante, asante. Voilà, na ɲa muɲana, na ɲa sebrana. Asante, asante. Voilà, foko me ke, ono me jigini ke mo. Asante. Ok, ana Kulubali. Iko Saramunu. Merci, Saramunu. Kusane ko sukuni. Ko karan ko sukuni. Merci, merci, merci beaucoup. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, merci. Jaja Abdou. Ha, ya ga ku yonke kuti gata. Ke téléphone répondant wala. Ngama wara sude. Awara wara ma xaji. Fera tey. Aywa, kiyani, Bande. Naam. Sasa ke Allah am preba. Iyo, ok. Yo, nande ɲimi linge ke wara dome. An na xana ni ŋa ni xidi fata. Inchallah. Ah, yogo ye kille ŋa ndugu na ke xawtu. Ona xen pandi ke. Dambe FM, salam alaikum. Allo. Salam alaikum. Alaikum salam wa rahmatullah. Kore mo. Boy toranda. Ma jombane. Xado tambiye. Ah, o de ke ŋori xoni, fillo ke fe xoni, o de bane ke ŋori. Aywa, c'est bien. Xado a xiɲan dome Yunus Kulubali, jawranke gen. Kulubali Diko, Kulubali Masasi, xor ba sintang. Joma, alhamdulillah. Aywa, Kulubali. Invitation ke, a ni kebe, xagere invité, Banden Kone. Yebo. O sowo siri. Kulubali, Kulubali. Bande wayan kuɲin, kuɲin de su fatama. Awa, Kulubali, ali ŋindanga. Vraiment, ando Yunus Kulubali an dome Jawara. Awa, Kulubali ndankoɲi. Actuellement, mbaga France a kunu nga xa xilor xa kuɲi siri. Allah ga na xeer dallande, o contente sirin ci fatama. Ya Rabbi, Kulubali. Wosiye wara, wosiye maɲa, tadi célibataire axu. Kawre meilleur, ke yan, kawre meilleur. Yan digame ke an paga woro suwa yi. Ay, matanga kawre meilleur, ko inti cellande baga. An ga na célibataire axu ko, an ya, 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 Allah ga na xeer dallande. Kulubali. Barkal. Merci beaucoup, Noiri. To ye xabila juku yini. Wala, keta ke Bande, o nanda musique ngara dome. Yo, on taxa appeli me wutu keta. Harin kitte ke yuna téléphone ke me décrocher, kitte ke mage yitiya. Wala trinkandano, a ga to kite ɲi radio Dambe FM wayi. Xada xamare muku a ɲi dome. Yaya Gaku. Caji Abudu Seta. Xa émission préférée ke be ga ni Planète Musique. Lenkore sere be ga ni dome. Ken ni xamare meɲe xama kombe. A ya ga ni Banden Kone. A ga bako danga Jawara. Jawara bane xalle ge feti. Bande ke be ga ɲa duna su xalle ŋa. O da ɲi dome. Duna filinŋe su ga yi xempa ŋa yi. Ma Alla tunkaxu. Xempanta ken bane yi. A melinŋo danga, a melinŋe xa danga. Waxati ŋa kiɲe. Alla ga daga warje xelle ke be legi ken ni kiyayi. O na ti xasu ko humanten danga. A xa na nuwari xa terin kanden ŋa. O ye bande de ɲimi linŋe ŋa la dome. A na xa na nin xiri fata. Kone. Gunne a do kani. Bismillah. Bande barampai domi fayi. A ti la ilaha illallah. Fendala sana xumba legere ŋa serene. Ŋa yara mukada legere li xalife tunaran kereme legere li xalife. Duna. Bande Kone. Ay saxa jamanda, wa saxa salli jamanda. Ay saxa jamanda, wa saxa toxon toxoronda. Duna su connecten ligne ŋa. Kani lemine, kani lemine, jaxili xalife, aritisi xoro, jaxili xalife, Soninkara jike, jaxili xalife. Dambe FM wande, Jaja Buri Seta. Bande Lasana, harma gundo Fatiye me fonne, fonne, fonne. Jaji ndan kan josa. Maxa ɲa. Koni gati bande, kena lawtiga, tunku fonna tire. Duna, duna. Kena lawtiga, jabaro wagedo. Dambe FM wani de. Ndeysane, duna. Ŋana lawtiga, jaxini mani tiga, saranta xobene, xabi fanta dado. Ŋani mani tiga, koni ni baba tiga. Bande Kone, yonkini mbogu de. Samba. Ya, o xulan taxa safani mi. Jaja Buri ndo kan kada. Ando musuwar min na lik. Sadio Bilali mama. Sadio Sulemanu mama. Ah, Bande maxa ɲa. Samba mama. Jibi Sulemanu waxe. Yeso ke waxe. Sala Sulemanu. Yaxu maxo dinda, yaxale cire ɲaxo denne. Yaxu maxo dinda, Bande sege, bande sege. Cire ɲaxo denne. Nke ma konu duna da, ŋa kanna sere miso. Nke ma konu duna da, ŋa kanna sere miso. Ke duna. Fendala sana xumbo. Seri ke be ti bande, bande jangere xumbo. Tongo. Nke wa kanna sere, ŋa kanna dudan kananga. Ndeysane. Ke wa kanna sere. Bande Lasana Kone. Kulubali. Bi montra ɲi ɲan xoten kamma Radio Dambe FM. Ndeysane. I jamma jenge, jari maka waxe. Nti jamma jenge, Mariamu Lasana waxe. Kone. Jaxa jamma jenge, Alaji Lasana waxe. Ndeysane. Soro ɲandi ko, idi ko dani bane. Legere mpeti bane. Ken xura de. A xura. Isa Demba waxe. Legere mpeti bane. Sorongo tele suwa kacun timo. Njari xanon kuɲi. Jaje maxa ɲa. Sitinda madama. Est-ce que Sogo sukole banda. Duna gati banda. Xana kanani ɲanduŋe. Tongo nan bane yi de. Duna ga ti bande, leŋoni ɲanduŋe. Eski. Iri gollu ŋara, do bande cede. Iri gajuni ŋara, do sitin cefe. Kira fimbaga de. Ina yan pimmaga ŋa, xaru ye ŋa kanna sere ŋa. Madame Sidibe maxa ɲa. Sere boro ŋa. Konu de. Maxi cefende, ŋa telle se sagare. Kalando jebe, jinneni koli samba. Eske. Eske. Se sagare. Ye de bogore. Giri maxa se sagare. Bogu ga gore. Ɲanka ga gore ɲa. Mbogu xabili gore, kiɲe xabili gore. Paske. Maya Bakari reme. Jaja Budo Seta. Awa saxu xote, lenki yogunda. Sobonda ga yala. Sefe burunda ga yala. Maxa ɲa, maxa ɲa bande. Diga munga kille, diga ngotonga kille ŋa. Desane. A ko ŋi sofo, i di bande lasana, nke di Sadio Bilali koroto. I be ga masaxe, jaxi yaxaraxo, koni firanta ɲaŋa. Madame Sidibe. Kenda lasana xumba. Bande maxa ɲa bande. Ati fimbire ye ɲa. Penda jangene xumba. Eske. Yaya Gaku. Namu. O ga na ɲi dugu tana lemon nan jenga ke teren kana nan bande lasana kone. Yabo. Aya radio Dambe FM. Eske. Duna. Ati koni jaje, da foronko xibare. Eske. Da foronko drongo. Yugo Sisoko waxe. Da foronko xibare. Asante. Balemme ka, da foronko xibare. Asante. Rojon damma damma, lemenen do xeresa. Asutoronga. Nkitungi palle, awa saxa jamandanga. Nkitungi palle, awa saxa kurendanga. Toxollo dunaya, gulamu keti keta, bande lasana xumba bogu koy. A bogu. Manjarun keti zo, bande xabi Musa bogu koy. Manjarun nan guru. Ewa, kiyani, monsieur le directeur Yaya Gakou. Jaja Budu. Alhamdulillah, soninko be ga terenkeni fo mugu. De fo mugu le kide. Ke be ga yan xere, be sur famu nan te sere yan xere. Tongu. Bande lasana kone a di chéri Sadio Sidibe. Yabo. Nambogu girimaxa Sesagari. Yabo. Bande di xannen futu. Est-ce que. Alhamdulillah, be su anda kem mugu dome. Yabo. Yo, ke xanne i be ga mulla na ke xanne, a na réservé. Yabo. A na toxa maxa programme ni be ga bande maxa an kuru. Yabo. An ga ma bande parcours sibe su. Yabo. Allah ta bande tunu kor ke bande. Tongu. Lemina mbuccilamane na soninkan xannu kargi a ko barake. Wallahi. Bane sudi funen ta bane. Est-ce que. Yaxare ke hari ŋa ɲa yigo xoreya. Yabo. Ŋa ɲa yigo alan telen. Ala timunan ka. Et puis, aw kani njambini mi, aw debu njambini mi ga kare. A ɲaana lembure ɲa. Yo kundu ɲani, o na tigo na mama. Nafa ken xata lembure na kusu ga bane. Ménagère ŋa Isa Koita. Tongu. Na ke ta kordura ŋa leru siko ga isi yo noxo kompen taxen tongoya. Asante. Alhamdulillah rabbil alamina. Sorondu fokita. Kulubali. I ga kono gona grir xoni. Yabo. Ma soro ngari tu konu bande koni. Tongu. Yelli soro be ga ɲa tu soro ŋo kapiya. Foye kapi. Ken ken c'est très, ken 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 sirante ɲa nanti. Asante. Donc, o tigana o mamana. Tongu. O tindanga sunke aro xeri, a na nawari. Ke radio nga galla ko ɲinto ɲana kane waxati su. Tongu. Gilingida, seconde su gilingida. Ala bismillah nere. Asante. Aju suga ma radio ke ga xawna dangindi. Yabo. Ay ma radio ɲa. Tongu. Ay ma kaxulle ɲa. Asante. Waxati su gilingida galla ko ɲinto ɲana. Kulubali. Kundu ɲano na taranga sunke aro xeri. Jaji Abudu. Lemina mbane de message nga ɲa nga ga affiché kamma ti bande gama suge ngarere. Yabo. Amo ɲa tsoni. Yo, to de wara. La voix d'or, il faut qu'elle arrête là. O de wara. Kenya sabu kamuge. To de wara yere. Donc, bande gama suge ngarta. Awren soninko fo kita bande anta sugu, c'est bon. Non nangi kengam. Suge no xeri. Ok. Soninko duna goline me dangi yige. Lenki masala nge ŋaɲi, mogo ma sigi dere ta. Yoki xa yige be an joxidi. Ken kunga waxa su ko fumanten tigana waxa mamana waxa nowarini, o na ti xa su ko fumanten danga, a xa na nowari xa terin kan denga, yigo yaxare, lemine xirise, noxu late, a do noxu tinte, haqe be godo terin ka de, haqe be gar no terin ka, réseaux sociaux nin kamma. Ku be ni godo o xiri na nowari, Ku beni xa ga do xiri, i ge konto i na nowari. Ku beni xa xiri ndenge me no yi maxa, i xa ga terin kene i na nowari. Lenki masala ŋa a ɲeme yere. Alla ga da xa wari jexelle kebe lenki. Ken ni kiyayi, waxati ŋa kiɲe, yo xumbene ku nkuntele golle ɲe, kiyani. O na ti xasu ku humantandaŋa xa nowari yugo yaxare lemine xirise, o na taxa daŋa Alla ga no gomundi dimanche riye, dimanche riye xa ɲana fitana yi xadi, kebe de ke xa gante bana. Ken ko de ke ɲa goti Dambe FM wa toxo ni maɲo. Kota su kurni ti programme kurumbayi, kota su kurni ti système kurumbayi. Fu be laga sikki Soninko ŋa baka xide ŋa. Soninko laga baka kumpando sanko ŋa moxo kebe ya. No toxo yonkiya, Soninkara ntaxa xidini, kiyanu na taxa su ko humanten daŋa, wassalam. Xa nowari.